Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ. Кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука баргытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Салаллыбыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, бу үүммүт саҥа күммүт бука барыгытыгар үтүмэн үөрүүнү, элбэх умнуллубат түгэннэри, дьолу-соргуну түстээтин. Уонна бу күн бука бары үөрэ-көтө сылдьыахха, элбэх үтүө түгэннэри хас биирдии тулалыыр дьоммутугар бэлэхтиэххэ, саҥа күнү уруйдуу көрсүөххэ. Халандаарга ыам ыйын 29 күнэ, сэттиэлэ күнэ, чэбэр күн, чэппиэр тосхойдо. Онон бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй, таһаарыылаах, ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Онтон биһиги бу күннэргэ саамай алгыс маанытын, ис санаа үтүмэнин, үчүгэйин, кэрэтин барытын биһиги оскуоланы бүтэрээччилэрбитигэр, үөрэнээччилэрбитигэр аныыбыт. Онон дьэ олох киэҥ аартыгын дабайан эрэр эдэр көлүөнэ дьоммут-сэргэбит, оҕолорбут кытаатыҥ, биир кэлим экзаменнэргитин үчүгэйдик, ситиһиилээхтик туттарыҥ диэн баҕарабыт. Онуттан бүгүҥҥү үүммүт күммүтүгэр биһиэхэ олус элбэх ыалдьыттаах буолуохпут, элбэх үтүө сонуннары эһигини кытта үллэстиэхпит. Ол курдук оттон күөххэ үктэммиппитинэн туһаайан бу кэмҥэ элбэх бэстибээллэр ыытыллаары тураллар. Ол тула бүгүн сарсыарда хайаатар даҕаны кэпсэтиини төрүттүөхпүт. Онон биһигини кытта бииргэ буолан 9 чааска диэри быһа бииргэ көрүҥ. Күндү көрөөччүлэр, оттон бу түгэҥҥэ сарсыардааҥы халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 15 градус сылаас эбит. Күнүһүн 23 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илинигэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 14, Оттон күнүһүн 22 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 14, күнүһүн 24, Бүлүү сүнньүнэн 10, күнүһүн эмиэ 10 кыраһырдыһынан туруоҕа, Өлүөнэ алын тардыытынан 15, күнүскү бириэмэҕэ 21, арҕаа улуустарга 5 градус сылаас этэ, оттон күнүһүн 15 градус сылаас буолуоҕа. Халмандиир улуустарыгар 9, күнүс 19, Дьааҥыга 12, күнүс 22, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан нуул, күнүскү бириэмэҕэ 1 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 15 градус сылаас этэ. Салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 22 градус сылаас буолуоҕа диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр кииҥҥэ иһитиннэрэллэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, бу чааска сахалыы сайаҕас тылынан тахсар республикабыт хассыардааҥы хононорун истэбит. Үтүө сарсарданан эфиргэ сонуннар студия Любовь Васильева. Бэс ыйын саҥатыгар уһун бырааһынньыктар түбэһэн биэнсийэни эрдэтинэ тиксэриэхтэрэ. Ол курдук Россия күнүн өрөбүлэ киирэн, бэс ыйын 12-15 чыһылаларыгар ыйдааҕы төлөбүрдэрин тутар дьоҥҥо биэнсийэни онус 11 чыһылаларга ыытыахтара. Байыаннайдарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр анаан пенсионнай уонна социальнай хайысхаларга анал иһитиннэрэр ситими олохтуохтара. Бу автоматизированнай ситим нөҥүө бэтэрээннэр, байыаннай сулууспалаахтар судургутук бары социальнай көмөнү, көрүллэр төлөбүрдэри анатыы, ылыы боппуруостарын быһаарыахтара. Маннык ситимнэр Россия уокуруктарын бары байыаннай комиссариаттарыгар аһыллаллара былааннанар. Уопсастыбаннай сэрии уоту тупсарыыга республика 34 муниципальнай тэриллиитин эбийиэктэрэ кыттар. Быйыл күрэх усулуобуйатыгар уларыйыы киирэн куоластааччы ахсаана 85 тыһыынчаттан аҕыйаҕа суох буолуохтаах. Бүгүҥҥү туругунан манна 60 тыһыынча 92 киһи кытынна. Үгүс нэһилиэнньэлээх пууннар былааны куоһаран иһэллэрэ бэлиэтэнэр. Куоластааһын бэс ыйын 12 күнүгэр түмүктэниэхтээх. Онуоха диэри олохтоохтор куоластааһыҥҥа кытталларын субъектар салайааччылара хонтуруоллуурга сорудахтаннылар. Амма улууһун бааһыналарыгар ыһыы үлэлэрэ түмүктэнэн эрэллэр. Быйыл күн-дьыл туруга туран биэрэн, ыһыыга уонча хонугунан эрдэ киирдилэр. Ыһыы хампааньыйатыгар улуус алта улахан хаһаайыстыбата 3777 гектар сиргэ туорахтаах култуураны, ону сэргэ 11 хаһайыстыба 1300 гектарга сүөһү аһылыгын ыһыахтара. Маныаха сиэмэ бурдукка уопсайа 943 тахса тонна былааннаах эбит буоллахтарына, мантан 96 бырыһыана бэйэ сиэмэ бурдуга буолар. Быйылгы ыһыыга бэлэмнэнии үлэлэрэ эрдэттэн саҕалананнар, сиэмэ бурдук, сапчаас, техника боппуруостара быһаарыллан, күн-дьыл туран биэрэн үлэ тэтимэ биллэ түргэтээтэ диэн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Күн бүгүн Амма бааһыналарыгар 205 тыраахтыр, 150 техника, үлэһит, күн күнү-дьылы баттаһа үлэлии сылдьаллар. Онон бу күннэргэ хаһаайыстыбалар ыһыы үлэтин түмүктүүр былааннаахтар. Ыам ыйын 19 күнүттэн киирдибит ыһыыга. Онон да күн бүгүнүгэр дылы быһыбэти чыыланан барытын бу нэдиэлэнэн сабан бүтэрэбит, отут чыылаалы. Уонна то күн бүгүнүгэр дылы тоҕуһун барыһан ыһыыбытын ыстыбыт. Онон то биирдилээн хаһаайыстыба кормовой ыһыыга киирэн эрэллэр. Онон быйыл оттон тэрээһиннээхтик уонна оттон үбү-хаччыны барытын түгэни өтө миэстэтигэр тыыралааммыт арыы хаһаайыстыбабыт эрдигиллэ диэтиэххэ наада. Оннуттан потребность өттүнэн этэр буоллаххына, Хоттообуйга даҕаны бу сиэмэ өттүтүгэр биһи бэйэбит Аммалар бу уже төрдүс сылбытын бэйэбит сиэмэбитин ыһабыт. Дьокуускай таһыгар баар хонуктааҕы лааҕырдары арыйаары көхтөөхтүк бэлэмнииллэр. Спутник лааҕырга федеральнай тосхолунан түөрт саҥа корпуһу оҥорон, оҕо сынньанарыгар, олороругар сөптөөх усулуобуйа оҥоһуллар. Аныгы тутуулара толору хааччыллыылаахтар, сырдык хостордоохтор, билигин баһаары биллэрэр сэрэтэр тэрили холбууллар. Таһырдьа асфальт уураары күүстээх үлэ барар. Спутник лааҕырга саҥа дьиэлэр оҥоһуллан, бу сайын үс симиэнэнэн 900 оҕону сынньатыахтара. Биирдии корпуска биоһонну оҕо киирэр. Оннук бу көрөгү кудук түөрт корпус бар. Корпус полностью благоустроенный. Корпус иһигэр ынньанар сирдээх. Оҕолор эмиэ араас тэрээһиннэри оҥоруохтарын сөп. Ноябрьга дылы араас кыракый маннык сезон сезоннай тэрээһиннэри оҥоруохпут дии былаан сылдьабыт. Дьокуускайга оборонаҕа уонна үлэҕэ бэлэм буол бүтүн Россиятааҕы комплекс сайыҥҥы фестивала саҕаланна. Манна өрөспүүбүлүкэ 13 улууһуттан 12-15 саастаах 130 кыттааччы муһунна. Эдэр күрэхтэһээччилэр күүһү, кыаҕы, тулууру тургутар 10 түһүмэҕи ааһыахтара. Ньыныы, тардыныы, миэстэттэн ыстаныы, имигэһи бэрэбиэркэлиир көрүҥнэр ыытылыннылар. Кыайыылаахтар өрөспүүбүлүкэ чиэһин бүтүн дойдутааҕы түһүмэххэ көмүскүөхтэрэ. Ото бу ГТО уопсайынан арахсар результаттара бронзовый, серебряный, золотой диэн бу күрэхтэһиигэ барыта серебряныйтан үөһэ знактаах оҕолор кэлэн күрэхтэһэллэр. Бронзаны ыллаххына сыыйыллаан. Ол иһин серебряныйтан үөһэ золотой значоктаах оҕолор кэлэн күрэхтэһэллэр. Мин көрөрбүнэн уже хаспын судьялыыбын. Наар биир били оҕолор кэлэллэр улуустартан. Ол аата олох нацеленно ГТО-ҕа дьарыктаналлар кинилэр. Ол аата результаттар маннык сылтан сыл үчүгэй буолан иһэр. Бу чааска тахсар сонуммут ити курдук ситиһилээх күнү баҕарамын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары биһиги ханаалбытыгар биир бастакыннан көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Оттон өскөтүн көтүтэн кэбиспит буоллаххытына санаарҕаамаҥ, биһиги туох баар сонуннарбыт барыта НВК Саха уонна Як 24 диэн телеграм-ханаалларга, сайтарга тахсаллар уонна биһиги сыһыарыыбытыгар эмиэ баар буолаллар. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит күүтүүлээх, кэтэһиилээх биһиги саамай сөбүлүүр дьон-сэргэ бары сөбүлүүр дьыла самаан сайыммыт тиийэн тигинээн кэллэ, күөххэ үктэннибит уоннаттан бу кэми бары даҕаны кыралыын улаханныын, оҕолуун-уруулуун үөрэ-көтө көрүстүбүт. Уоннаттан билигин таһырдьа сылыйан даҕаны, кэлии барыы даҕаны элбээтэ, итиэннэ киһи сарсыарда даҕаны утуйан туран баран хойутуур буолла үлэтигэр, бу уһуйааҥҥа барарыгар сөп. Ол кистэлэҥ буолбатах. Маныаха сарсыардааҥы аһылык даҕаны астынар бириэмэ тиийбэт буолан хаалар дии. Уонна киһи маннык итии куйаас күннэргэ, күннэр үүннэхтэринэ били аһыан баҕарбат дии. Аһыан баҕарбат, элбэх Кынан барата били холку оҕустук аһыахха сөп эбит. Чэпчэкитик. Чэпчэкитик. Фруктаны ыллыҥ, үчүгэйдик блендерга бартын блендердергэ уонна буккуйдуҥ, наһаа үчүгэйдик олох утах гынаҥҥын иһэн кэбиһэҕин. Ол туһунан Антон рубрикаҕа көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан бүгүн биһи эһигини кытары тэҥҥэ сарсыардааҥҥы аһылыкпытын астыахпыт. Ол курдук бүгүн мин эһиэхэҕэ смузины хайдах оҥоруохха сөбүн кэпсиэҕим. Биһиэхэ наада буолуо үүт, мүөт, киви, банан, яблоко. Онтон бэйэҕит амтанынан атыны баҕарар буоллаххытына, любой атын холодильникка туох баар оҕурот таһа буоллун эмиэ бассар. Так, бастатан туран биһи кивини ыламмыт аҥардыыбыт. Наһаа бытархайбыт бакка маннык көннөрү кусочектар буолаллар. Бу эрдэттэн блендер хайдах батар иһитин буламмыт, онно барытын уган иһэбит. Онтон банан. Олус түргэнник астанар. 5 мүнүүтэ иһигэр иһиги олус туһалаах, иҥэмтэлээх сарсыардааҥҥы аһылыккытын маннык гынан бириэмэҕэ тиин суох буоллаҕына түргэн баайтык оҥоруоххутун сөп. Смузи диэн оҕуруот аһа эбэтэр фруктата аҥарынан эбэтэр даже бу үүттээҕэр элбэх буоллаҕына ол аата смузи диэн буолар эбит сөп. Биир столовай ложка мүөт куттубут. Мүөт эмиэ хайдах баарынан, ну маннык убаҕас буолара ордук. Сөп, онтон буоллаҕына эппитим курдук биһи үүппүтүн кутабыт. Үүппүт буоллаҕына смузига фруктаттан элбэх буолуохтаах. Чэ, примерно барыллаан биһи аҥарын куттубут. Дьэ бу туохпутун барытын биһиги блендердан кэбиһэбит. Так, бэлэм буолла. Бу манна наһаа элбэх фрукталаах уонна оҕуруот аһа киирэр буолан, олус иҥэмтэлээх, наһаа элбэх витаминнээх, минеральнай веществолаах, ол иһин күннээҕи биһи витаминнай потребностьпытын бу смузибытынан барытын наһаа үчүгэйдик толорон кэбиһэбит. Чэ, бу курдук ситиһиилээх күнү. Ийэ үүтэ айыылартан кэлэр айылҕа аһа. Бу үүтү орто дойдуга солбуйара суох. Үүтэ оһох, ийэ диэн оһох. Бу эн хат буолбут буоллаххына, хайаан даҕаны иһин биир үүттээх буолаҕын. Бастакы үүппүт биһинэ молозиво диэн. Ап-аҕыйах миллилитр да буоллаҕына, кини иһин биир оҕо тотоойу. Ийэҕэ бу эмтэрэр эмиэ туһалаах эбит. Киниэхэ окситоцин уонна пролактин диэн гормоннар таххаллар эбит. Ол аата дьол гормона. Хас час аайы час буола-буола эмтэрэр. Дьон үүтэ түргэнник киирэр. Смесь бу куртаҕа эрэ толорор. Онтон ийэ үүтэ оҕо дууһатын эмиэ толорор. Ийэ үүтүн туһатын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм. Соргу дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу курдук олус туһалаах биэриилэри биһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниябытыгар көрүҥ, сэргээн диэммит ыҥырабыт уонна ханна да буоларгыт бииргэ буолуҥ. Үтүө сарсыарданан эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Анал байыаннай дьайыыга бойобуой сурудаҕы толоро сылдьан, младшай сержант, саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа биллэр суруналыыһа, биһиги биир идэлээхпит, үс оҕо амарах аҕата, тапталлаах кэргэн, Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Алексей Семенов күн сириттэн күрэммитин туһунан курутуйан туран иһитиннэрэбит. Алексей дойдутугар, үлэтигэр, дьиэ кэргэнигэр толору бэриниилээх киһи этэ. Биһиги хампаанньабытыгар үлэлиирин тухары чаҕылхай матырыйааллары оҥорон хаалларда. Анал байыаннай дьайыыга барыар диэри сонуннары уонна нэдиэлэ түмүктэрин түмэр күнтэн күн аналитическай биэриини таһаара сылдьыбыта. Кини туһунан матырыйаалы кэлэр сюжекка көрөбүт. Бүлүү улууһугар историческай күн ол курдук аан маҥнайгынан дьон олоро толору хааччыллыылаах 24 квартиралаах уопсай дьиэ тутуута түмүктэнэн, номнуо квартиралаах хаһаайыттар дьиэлэригэр көһөн кэллилэр. Алексей Семенов Үөһээ Бүлүүттэн оҥорор сюжеттара оччолорго да тэтимнээх, аныгылыы тутуллаах, уурбут-туппут курдук тыллаах-өстөөх буолара. Хас биирдии оҥорор материала ураты буочардаах буолара. Суруналыыс элбэх олорон бааттаах суруналыыс аҕыйах, Алеша олортон биирдэстэрэ этэ. Кини устар тематыгар хайаан да эксклюзив эбэтэр ханна да иһиллэ илик сойбот сонун баар буолара. Мааны көтөрдүгэр кубаларга уонча харды чугаһааһын кэдэх көстүү. Ол курдук бүгүн биһиги устар бөлөхпүнэн Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаан нэһилиэгэр бэһис хонуктарын хонуктаан сытар кубаларга түбэстибит. Оччолорго сонуннар редакциялара филиалларга бастыҥ корреспондент диэн күрэх биллэрбитигэр Алексей Семенов бастакынан кыайбыта. Ол кэмтэн үс төгүл улуустан куоракка көһөн кэл диэн эппиттэрин, онно дьиэлээх-уоттаах дьиэ кэргэннээх киһи сыта-тура толкуйдаан, бигэтик быһаарынан эрэ баран Дьокуускайга көспүтэ. Ол оннук кини оннук конкурска кыайан. Бастакы филиаллартан киирбит корреспондент Алеша этэ. Томиһанагар вообще Алеша курдук репортер бу биһиги хонуннарбытыгар иитиллэн тахса илик. Баҕар өссө тахсыаҕа. Кини курдук түргэн тархан любой теманы ылсан наада буолла түргэнник тоҥорон, наада буоллаҕына дириҥник хорутан даҕаны ханнык баҕарар темаҕа үлэлиир кыахтаах киһи билигин биһиэхэ эмиэ аҕыйах эбит. Дьокуускайга кэлээт, бастакы материала ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр эфиргэ тахсыбыт саха народнай артыыһа Марина Попова Эдьиий Марина туһунан этэ. Дьэ, бу мантан тута Алексей саха суруналыыстыкатыгар бэйэтин сулуһун умаппыта. Күннэтэ бииртэн биир бастыҥ сюжеттары күөх экраҥҥа таһаарбыта. Киэһээҥҥи сонуннарга үгүс көрөөччү долгуйа күүтэр бастыҥ суруналыыһа буолбута. Кинини була биһиги стендап хаамай сатыыр үлэһитэ диир этибит. Тоҕо диэтэххэ бу кадрга микрофонун кэпсиир журналистар улахан үөрэҕи инааһаннар таххаллар буллаҕа дии. Онто кини буллааны бэйэтэ ол стендаптарын барытын чочуйар этэ. Биир наһаа чаҕылхай түгэни өйдүүбүн, кини буллаана архив туһунан материал оҥорбута. Ол архивка оҥороругар кини маҥнай бу бэйэтин көстөр дьүһүнүнэн эдэр таххан баран бу архив суолтатын туһунан кэпсээри гримнанан бу кыдьаҕас киһи курдук бытыктанан таймаланан баттаҕын күкээркэтэн таххыбытыгар бу материал ынырык толор буолбута. Алексей дэгиттэр дьоҕурдаах телевидение фаната, камеранан устан, холкутук монтажтаан, сюжеты тыаһынан-ууһунан ситэрэн биэрэрэ. Бастакы үлэлиир сылларыгар камеранан устарга үөрэнэн, ый кэриҥэ соҕотох, хоту улуустарынан сылдьан үгүс теманы кыайа-хото кэпсээбитэ. Алеша хас биирдии материалын оҥороругар киһи кыайан көрбөтөҕүн таба көрөр этэ. Уонна эр киһилии олох кытаанахтык уонна маны киэҥник көрөн, олох ырытан анааран оҥорор уратылаах этэ. Уонна мин биири өйдүүбүн. Биирдэ редакциябытыгар хаастаах киһи сиэнин батыһыннаран кэллэ. Уонна Алексей Семенов ханна баарый диир. Аны булан ыллыбыт Алешасын телефонун ыҥырдыбыт, таҕыста, соһуйуу бөҕөтүн соһуйдубут. Кыра уол Алешаны олох билитэргэ дылы сирдьит дуу, туох эрэ сулус курдук дуу, хаамай кинини холобур оҥостон, мин эн курдук ыытааччы буолуохпун баҕарам диэбитэ. Онтон ордук кини үөрбүтэ арааһа суох быһыылаах. Наһаа долгуйбута, наһаа үөрбүтэ. Корреспонденнарыгар БК-да информацияттан дьоһуннааҕы эрийэн таһаарар, ырытар дьоҕурдааҕын, талааннааҕын бигэргэппитэ. Аҕыйах сылынан сахалыы баай тыллаах түргэн-тарҕан уолу сонуннар ыытааччыларынан олордубуттара. Эркин курдук эрэллээх, хас биирдии кэпсиир сонунун ымпыгар-чымпыгар тиийэ бэрэбиэркэлиир, хас биирдии тылын наардыыр, информацияны тиийимтиэтик быһаарар буолан сонуннары итэҕэтиилээхтик ыытара. Бэйэтэ эппитин, ханаабытын хайаан даҕаны били оҥорон баран тэйэр этэ. Онтон шеф-редактор быһыытынан буоллан кини күнтэн күнү барытын бэйэтэ хомуйар этэ. Күнтэн күнүгэ күнү кини курдук ким даҕаны били хомуйбат диэххэ дуу, оттон оҥорбот. Бэйэтэ студия аҥардас хааман киирэрэ, подачата, кэпсиирэ, олох бу дьоҥҥун аһа тиийимтэ этэ көрөөччүгэ. Ыытааччы быһыытынан кини олох ураты этэ. Кини курдук ыытааччыны мен өссө көрө иликпин сөп. Эфирдэрин хайдах курдук сөбүлээн, таптаан оҥорор этэй да. Кини курдук кинтэн кини билин ата үчүгүйдүк оҥорор киһини өссө көрдүөххэ наада буолуо дии саныыбын. Кини үлэтигэр олус эппиэтинэстээх сыһыаннар этэ. 2014 сыллаахха күнтэн күн нэдиэлэ түмүгүн хомуйа тутар аналитическай биэригэ ыытааччы редактор буолбута. Хас биирдии биэриини ымпыгар-чымпыгар тиийэ мындырдаан, ыалдьыттары кытта араас тиэмэҕэ сиһилии кэпсэтэн, корреспонденнар сюжеттарын биир ситимҥэ түмэн, көрөөччүгэ арыйара. Этэргэ дылы, асчыт араастаан, туустаан, тумалаан, минньитэрин тэҥэ доҕорбут Алексей информацияны орун-оннугар сааһылаан, өйгө хатанан хаалар гына кэпсиирэ. Күнтэн күн чахчы да кини ааптарскай биэриитэ буолбута. Кини кылгас кэмҥэ тыа хаһаайыстыбатын министерствотын пресс-сулууспатыгар таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Ол эрэн көрөөччүлэригэр бэриниитэ, сөбүлүүр идэтигэр таптала баһыйан сонуннарыгар төннүбүтэ. Бүтүн Саха сирин тыатын иилиир бөдөҥ салааны иһиттэн билэр буолан бу үлэлээбит опыта кэлин да хас биирдии ыйытыгар, кэпсииригэр төһүү буолбута. Сонуннары сэргэ олох үөһүгэр аһаҕас кэпсэтии, бэлиэтээн эттэххэ, кэрчик кэм, ил сорук курдук уустук темалары хабар телевидение биир судургута суох жанрдаах биэриилэрин оҥороро. Дьэ түргэн балык кэлээччи дьэ уонна дьэ маннык эмиэ кэпсэтии буолар Алеша дьэ. Хайдах эрэ иһин арыйа сатаан иҥин били туохтаан кэпсэтэр этэ миигин кытта куруук бу туох проблема элбэх буолла тыа хаһаайыстыбата дьону иһин куруук туохтаан дотошно диэн нууччалыы эттэххэ маннык маннык буолла манныгый диэн оннук чэпчэки баҕайытык барааччы кинини кытта кэпсэтии барыта. Алеша ааттаах балыксыт, байанайдаах булчут, ол сылдьан айылҕа дьиктитин, кэрэтин хаартыскаҕа устан, камераҕа сып гына түһэрэн көмүс түгэннэри тиһэрэ. Сахалыы сиэртэн халбаҥнаабакка хайаан да илии тутуурдаах, өттүк харалаах төннөн редакцияҕа барбытын соһуччу үөрдэрэ маанылыыра. Уонна булт сезонун олох көтүппэт, Алеша сыл аайы куска барар. Уонна дьэ ол булдуттан биһигини дьэ күндүлээн бөҕө буолааччы. Манна редакцияҕа даҕаны миискэтин тобус толору быры-быскыччы кус миинин өрөн аҕалан амсатар идэлээх этэ, онтон бэйэтэ даҕаны үөрэр. Алексей холку киэҥ көҕүстээҕэ, ыгым да түгэҥҥэ ис кытаанах туругун хамсаппакка барбытыгар ис күүһүнэн эрэли саҕара. Ону тэҥэ көрдөөх, бэтиэхэлээх буолан тоҕоостоох кэмҥэ күллэртиирэ, мэлдьи сырдыгынан сыдьаайар, эрэли саҕар эркин курдук эрэнэр киһибит этэ. Туохха барытыгар эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар, дьиэ кэргэнигэр, доҕотторгор, үлэтигэр ураты бэриниилээх этэ. Алексей айылҕаттан айдарыылаах кадрга бу сип-билигин буола турары чаҕылхайдык ойуулаан кэпсиир импровизатор суруналыыс этэ бу телевидениеҕа сэдэх талаан буолар. Ону таһынан кини биһиэхэ доҕотторго тулхадыйбат эркиммит этэ. Алешабыт 2024 сыллаахха муус устар ыйга анал байыаннай дьайыыга баҕа өттүнэн барбыта. Бирисээгэ этэн андаҕайан разведкаҕа сылдьыбыта. Талааннаах суруналыыс ону доҕорбут Хокуопаҕа сыттар да, уот буурҕа ардаҕы устан хаарыскаҕа түһэрэн, олоҕун тиһэх күннэригэр тиийэ анал дьайыы архыыбын хомуйса сыппыта. Кини анал дьайыыга бараатын кытта үгүс көрөөччү суохтаабыт буолуохтаах. Уруйха буоллун аһымал Баадьыктыга көрдөрө компания саха иһиннэрини военнай корреспондентна манна сылдьар буолбатахпын манна контрагынан кэлбитим оттон эр киһи буоларым быһыытынан оттон ийэ дойдубун аҕа дойдубун син биир көмүскүөхтээхпин диэн ону мин манна убайдарым бырааттарым Бу да баһаарынытыгар уонна хас биирдии сюжетыгар эфиригэр кини дойдутугар таптала көстөр. Ол да иһин үгүс көрөөччү кутун туттаҕа. Разведкаҕа сылдьан эчэйии ылан, ахсынньыга кылгас кэмҥэ дойдутугар кэлэ сылдьыбыта. Ийэ дойдуну араҥаччылыыр санаатын хабар хапсыһыы саҕаланыаҕыттан иһигэр иитиэхтээн баран бигэтик ылыммыта. Биһиги бу хайын, былырыын хайын бара сылдьаммыт антах көрсүбүппүт. Анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр, онно тиийбиппитигэр биһини көрөн наһаа үөрбүтэ. Билэн турар бу доҕотторо тиийэн көрүстэхпитчи бииргэ үлэлиир дьоно. Иннигэн онтон дойдубар тиийдэхпинэ биирдэ тиэмэн этиэҕим. Мин манна тоҕо хайдах кэлбиппин диэн эппитэ. Ол да буоларыттан биһиги билэбит. Кини үрдээх ыл маннык бэйэтэ чиҥ толкуйдаах уонна дойдутун туһугар барбыт диэн биһиги онно билэбит. Үс оҕо тапталлаах аҕата, эркин курдук эрэллээх кэргэн, истиҥ доҕорбут, күнтэн күн үтүөнү ыраланар бастыҥ үлэһиппит, төрөөбүт төрүт дойду бэриниилээх хотойдуу хорсун уолун аата саха телевидениетыгар уонна суруналыыстыкатыгар көмүс букваннан суруллан хаалыаҕа. Этиҥ эппитинии курус сонунтан өйдөөх өйө көтүөхчэ, чахчы, санаа тохтуур түгэнэ. Тиһэх төгүл көрүөхчэ, эппит тылын көстөр дьүһүнүн аһыйа. Тынаахпын суруйбут тыллар бар Иһиллин хас биирдии дорҕоммор Эфиргэ Алексей Семенов үлэлиибин. Этэҥҥэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит Алексей Семеновтыын бырастыылаһыы бүгүн сарсыарда 10 чааска Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятын дьиэтигэр буолуоҕа. Онтон тиһэх суолугар атаарыы ыам ыйын 31 күнүгэр төрөөбүт сиригэр Үөһээ Бүлүү улууһун Далыр нэһилиэгин трудовой учаастагар буолар. Кини сырдык аата биһиги сүрэхпитигэр үйэлэргэ. Биэриибитин эһиэхэ анаан сүрдээх кылгастык, тэттиктик билиһиннэрэрбитин көҥүллээҥ. Ол курдук бэрт сотору кэминэн биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Дьокуускай куоракка сэттис төгүлүн ыытыллар ойуур бырамыысыланнаһын пуорума буолаары турар. Бу пуорум сүрүннээн туох боппуруостарынан барыаҕай уонна ханнык үөрэх кыһатын кытта сибээстээх эбитий? Итиэннэ дьэ оҕолорго дуобат түһүлгэтэ буолар. Ол дуобат түһүлгэтигэр сүрдээх интэриэһинэй гына оҥорбуттар эбит. Кыайыы 80 сылыгар 80 остуолга олорон дуобаттыахтара. Итиэннэ тоно бу күннэргэ аан дойдутааҕы креативнай индустрия пуорума буола турар. Ол чэрчитинэн араас дойдуттан, республикаттан спикердар даҕаны биллэр-көстөр ырыаһыттар кэллилэр. Бэҕэһээ холобура биһиги компаниябытыгар Алексей Сергей Сельянов диэн биллэр продюсер, режиссер, сценарист бука бары билэр уонна көрбүт киинэҕит «Брат, брат 2» итиэннэ «Мельница» диэн анимационнай студия генеральнай продюсера кэлэн Тооку оҕо ханаалын үлэһиттэрин кытта көрүстэ, бэйэтин опытын үллэһиннэ. Уонна бүгүн креативнай кластер үлэ кыбаарталын дьиэтигэр 11 чааска эмиэ кини лекцията буолуоҕа. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир дьон, кинематографтар, анимация эйгэтигэр үлэлиир дьон тиийэн кини лекциятын истиэххитин сөп буолар. Онон дьэ сүрдээх үчүгэй тэрээһин биһиги өрөспүүбүлүкэтигэр ыытылла турар уонна элбэх инникини бэлэхтиэ диэн биһиги ис сүрэхпититтэн эрэнэбит. Үтүө сарсырданан эфиргэ сонуннар студияҕа Любовь Васильева. Аллараа Бэстээххэ диэри Өлүөнэ өрүһүнэн Рукавишников теплоход сырыыта саҕаланна. Судно трансфернай уонна пассажирдары тиэйэр рейстэри оҥорор. Дьокуускайтан 9 чааска, күнүс 2 чааска уонна киэһэ 6 аҥар чааска айанныыр. Аллараа Бэстээхтэн 11-гэ, күнүс 4-кэ, киэһэ 8 чааска хоҥнор. Айан төлөбүрэ 5 мөһөх солкуобай, 5 саастарыгар диэри саастаах оҕолорго босхо, онтон 12 саастарыгар диэри 2 мөһөх 5 солкуобай. Чэпчэтиилээх нэһилиэнньэ араҥатыгар төлөбүр аҥара буолар. 2025 сыл бастакы кварталыгар Саха сиригэр ипотеканы ылыы көрдөрүүтэ лаппа аччаабыт. Бааннар бу ыйдарга нэһилиэнньэҕэ биир тыһыынчаттан элбэх иэс харчыны биэрбиттэр. Мантан 583 сөбүлэҥҥэ дьон бэйэлэрин баайдарын иэс ууран туран ылбыттар. 415 дуогабарынан бастакы рыноктан дьиэ-уот атыыласпыттар, 168 тутууга уонна чааһынай дьиэни атыылаһыыга. ВИЧ-инфекция тарҕаныытын эмтиир ньымаларын туһунан тустаах конференцияҕа ырыттылар. СПИД киин үлэһиттэрэ медицина институтун М-том компанияларын бэрэстэбиитэллэрэ Саха сиригэр Уһук Илиҥҥи регионнарга бу сыстыганнаах ыарыы балаһыанньатын кэпсэтии киинигэр туруордулар. Билим түһүлгэтигэр Уһук Илиҥҥэ штаты таһынан сүрүн инфекционист Анна Кузнецова кытынна. Кини ВИЧ-инфекция утары туттуллар эмтээһин туһунан туохха болҕомто уурарга бэйэ уопутун үллэһиннэ. Хомойуохха иһин, Саха сиригэр гепатит, хроническай гепатиттаах ыарыһах элбэх. Бүгүҥҥү күнүнэн 14 тыһыынчаттан тахса ыарыһах баар. Онон биһиэхэ ол улахан серьезная проблема. Тоҕо диэтэххэ, вируснай гепатиттар эмтэммэтэхтэринэ первичный рак уонна цирроз печени кубулуйуохтарын сөп. Бу профилактиката диэн самое главное сөпкө буолар вакцинация уонна бириэмэтигэр диспансеризацияны барбыт дьоннор эмтэнэллэр уонна ол вирустан босхолонон биһиги олохпут ыарыһахтар олохторун уһатабыт. Ааспыт күн Хабаровскайга Российскай Федерация бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Уһук Илиҥҥэ дойду бэрэсидьиэнин боломуочунайа Юрий Трутнев бэрэссэдээтэллээх Уһук Илин федеральнай уокурук сэбиэтэ буолла. Уһук Илин бары губернатордарын сэргэ Ил Дархан Айсен Николаев кытынна. Бэбиэскэҕэ сүрүн боппуруостартан биирдэстэринэн Воин эрэгийиэннээҕи киин үлэтэ. Ону тэҥэ көрсүһүү иитинэн Дьокуускайга Путь воина бүтүн Россиятааҕы турниры ыытыыны туһунан дьүүллэстилэр. Биһиги Воин киин инструктордарын уонна үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар күрэхтэһиини ыытар инниттэн көрүҥнэрин таба таларбыт ирдэнэр. Манна биһиэхэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара Арассыыйа дьоруойдара көмөлөһөллөр диэн Юрий Трутнев эттэ. Дьокуускайга оҕолор кыттыылаах кыайыы параада буолла. Манна киин куорат Тёрдон уһуйаанын иитиллээччилэрэ уопсайа 600 Тёрдон кырачаан сэлэлээн хаамтылар. Манна норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэр кыайыылаахтара, спорт чемпионнара кыттыыны ыллылар. Тэрээһин чэрчитинэн байыаннай техника макетын оҥорууга Тёрдонтон тахса үлэ сыаналанна, бастыҥнар ааттара ааттанна. Бастакы миэстэ ыллыбыт, гран-приттан чуть-чуть хааллыбыт. Быйыл булаҕына старшая группа төрөппүтэ оҥордо Сашков Сергей Сергеевич бу танк Т-14 барыта мастан оҥоһуллубута. Тоҕо диэтэххэ биһи икки геройдаах тыыппыта танк Алеша ону ханаан туран бу биһи төрөппүппүт оҥордо бу кыайыы аҕыһын сылыгар түбэстэ маннык макет. Аныгы сылга уже темабытын токкуйдаан төрөппүппүт бэлэмнэнэн уже кыттабыт. Оҕолорго боксаҕа республикатааҕы аһаҕас турнир саҕаланна. Биэс оройуонтан 110 бөҕөс үс күн устата рингэ бастыҥын аатын иһин киирсиэхтэрэ. Күрэхтэһии 14 ыйааһынынан арахсан барар. Алтыс төгүлүн ыытыллар турнирдары Дьокуускайдааҕы кадетская оскуола-интернат тэрийэн ыытар. Күрэхтэһии кыайыы аҕыһын сылыгар уонна дойдуга Саха сиригэр Ийэ, Аҕа дойду көмүскээччилин сылыргар ананар. Бүгүн Дьокуускайдааҕы кадетскай школа-интернат күрэхтэһиитэ аһаланна, аһаҕас күрэхтэһиитэ. Бу күрэхтэһиигэ 110 кыттааччы, алта муниципальное образованиеттан. Эр федерация, Саха эрин федерация, бокса федерациятын аатыттан организатордарга, судьяларга уонна бары барыларыгар бу тэрээһиҥҥэ көмөлөспүт дьонуҥа барҕа махтабын тириэрдиэх баарабын. Бу күрэхтэһиигэ 110 кыттааччы диэтим, эппитим курдук. Онно спонсордарга улахан махтал. Бу күрэхтэһии боксаны хайыннарарга инникитин көмөлөһүө диэн эрэллээхпин. Сонуммут итинник ситиилээх күнү баҕарам көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥэттэн Дьокуускай куоракка Арктикатааҕы судаарыстыбыннай агротехнологическай университет базатыгар аан дойду таһымнаах сэттис төгүлүн ыытыллар ойуур бырамыысыланнаһын пуорума буолаары турар. Бу пуорум туһунан биһиги кэпсэтиини төрүттүүбүт биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук, Асатуу ойуур комплексыгар уонна сири олохтооһуҥҥа факультетын декана Мария Слепцова уонна бу факультет деканын солбуйааччыта, преподаватель Вячеслав Николаев ыалдьыттылар үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттарбыт саҥа күнү үммүтүнэн. Онтон дьэ бу ыытыллаары турар бүгүҥҥэттэн саҕаланар форум туспа суолталаах буоллаҕа дии. Бу факультет тэриллиэҕиттэн ылата маннык форум тэриллэр эбит. Онтон кэпсэтиибитин биһиги факультет үлэтиттэн саҕалыахха. Биһи факультеппыт сэттис сылын аһыллан үлэлиир. Ол курдук биһиги бу бастакы сылларга түөрт эрэ направлениеҕа лицензиялаах уонна аккредитациялаах буоллахпытына, билигин 11 направлениеҕа ылан олоробут. Ол курдук биһиги бакалавриат бэлэмниибит оҕолору, магистратураҕа бэлэмниибит уонна бу ойуур направлениетыгар икки аспирантуралаахпыт. Биһиэхэ үлэлииллэр Санкт-Петербургтан ыҥырыллан кэлбит профессордар, техническэй наука доктордара Григорьев Игорь Владиславович диэн уонна Куницкая Ольга Анатольевна. Кинилэр бу бэриниилээх баайдык үлэлээн Оттон историяҕа да киирэн турар Саха сиригэр уопсайынан бу ойуур хаһаайыстыбатыгар Ленинград ол саҕаттан сэбиэскэй саҕаттан улахан суолталаах дьоннор эбит. Ол курдук биһиэхэ кэлэннэр үлэлээннэр биһи факультеппытын өрө таттылар диэххэ сөп. Оттон дьэ бу форумҥа сүрүннээн туох боппуруостар таарыллыахтарай быйылгы форум туһунан билиһиннэриэххэ. Билигин технология барыта уларыйа турар. Ол курдук биһиэхэ Москватааҕы государственнай университеттан, Алтайтан, Ростов-на-Донуттан, Поволжьеттан ректордар, улахан специалистар кэлэн олороллор. Олор биһиэхэ билиһиннэриэхтэрэ бу технологиялары маһы таҥастаан оҥорууга, ойууру көрүүгэ, Биһиги ол ону билсиэхтээхпит. Ол курдук биһиги бу бэйэбит республикаҕа баар туох баар дьоннорбутун барытын мунньан учууталлартан, үөрэнээччилэртэн, аспираннартан, учуонайдартан, специалистэртэн маһы таҥастаан оҥорор уонна ойуур хаһаайыстыбатын специалистарын ыҥыран олоробут. Онтон дьэ бу быһаарыллыбыт вопростартан холобурдаан тугу этиэ этигити уоннаттан маннык форум биһиги республикабытыгар ыытыллара төһө суолталааҕый? Вячеслав Владимирович. Биһиги форуммут түмүгүнэн элбэх дьайыы барбыта. Биһиги университеппытыгар икки фирменнэй аудитория арыллыбыта. Спонсордар биһиэхэ малларын, оборудованиеларын ытаннар оҕолор чугастыы үөрэппиттэрэ. Эрбиилэри, понсы, симуляторы уонна да элбэх буолар. Ол түмүгүнэн өссө биһиги оҕолорбутун кэлэн кэпсиир дьоннор практика ыҥырбыттара, ол туһунан өссө үлэ барыахтаах. Онтон дьэ билигин бу абитура хаҕаланыы диэ. Билигин оскуоланы бүтэрээччилэр олох киэҥ аартыгар үктэнэн, бэйэлэрин идэлэрин, олохторун оҥостор кэмнэрэ тирээн кэлэн эрэр, чугаһаата. Маныаха дьэ кинилэргэ тугу сөбүлээтигитий уонна эһиги факультеткытыгар бу абитура хаһан саҕаланыай, сайаапканы хайдах хомуйуу үлэтэ тип хаһан барыаҕай? Ити туһунан сырдатыахха. Туох эксээмэннэр наадаларый, төһө баалтан ылаҕытый? Бэс ыйын сүрбэ чыыһылартан докумуон ылыы саҕаланар үөрэххэ. Ол курдук биһиэхэ быйыл наһаа элбэх бюджетнай миэстэ көрүлүннэ. Сыл аайы биһиги баҕар маннык биһиэхэ элбэх көрүллүө диэн соһуйабыт. Сыл аайы үстүү, биэстии миэстэни хас биирдии направление эбэн иһэллэр. Ол аата бу биһиги ойуурбутун, маспытын сатаан таҥастаан оҥорон таһааран норуокка туһалаах оҥоруохтаахпыт быһыылаах диэн биһи өйдүүбүт. Ол иһин бу үөрэххэ оҕолору лесное дело диэн технология лесозаготовительных и деревоперерабатывающих производств диэн ландшафтная архитектура, землеустройство и кадастры, агрономия специальностарыгар ыҥырабыт. Бу форум уопсайынан тимарин этэн ааспыт курдук өрөспүүбүлүкэҕэ сүрдээх улахан суолталаах уонна ойуур хаһаайыстыбата хас биирдиибитин долгутар оттон сытыы вопростардаах буоллаҕа дьэ. Бу өттүгэр холобура туох-туох кыһалҕалары ыйан биэриэ этигитий бу күннээххэ уонна оттон бу форум онно хайдах көмөлөһүөн сөбүй? Ойуур хаһаайыстыбатыгар бу Саха сиригэр да буолбакка бүтүн Россия үрдүгэр специалистэр тиийбэттэр. Биһи оҕолору бу бэлэмнээн таһаарабыт төһө кыалларынан. Ол гынан баран оҕолор үксүлэрэ тиийбэттэр миэстэлэригэр үлэлии. Ол иһин билигин целевой подготовка диэн киирэн турар. Ол аата биһиги сүрүн туохпут бу лесничестволар, ойууру таҥастаан оҥорол тэрилтэлэр, Якутлесресурс курдук авиаохрана леса биһини кытта дуогабар түһэрсэн бэйэлэрэ специалистарын бэлэмниэхтэрин сөп. Өскөтүн холобура дьон тиийэр буоллаҕына, ити 200 киһи тиийбэт диэтиҥ 200 киһи холобура тиийэр буоллаҕына, бары миэстэлэрин буллахтарына, холобура ойуур баһаардарыгар даҕаны холобура улахан көдьүүһү биэриэ этэ буолда. Туох тиһаныгыный? Онтон хим биир кадр баһаарар. Туох бар үлэҕэ бардыгар производствоҕа, тэрилтэҕэ, предприятиеҕа. Холобура, биһиэхэ үчүгэй күүстээх, үчүгэй хаачыстыбалаах үөрэхтээх оҕолор тиийэн үлэлээн бардахтарына, биһиги бу ойуур хаһаайыстыбатын өрө көтөҕөр буоллахпыт дии. Сөп. Дьэ, бу бүгүҥҥэттэн саҕаланар сэттис эһиги ыытар пуорумҥут олус диэн ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Уонна бүгүн биһиэхэ студиябытыгар кэлэн бу туһунан сырдаппыккытыгар, кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Махтал. Сахабыт сиригэр эдэр, талааннаах, дьиҥ сахалыы куттаах, өйдөөх-санаалаах ыччат баара элбэҕэ үөрдэр. Билигин эдэр дьон ааттарын сахалыыга уларытан, омук быһыытынан ис кыахтарын, күүстэрин ылыналлар диэн баар. Оттон биир оннук ыччатынан уу сахалыы ааттаах, айыы тыыннаах эр санаа ох-хотор буолар. Эдэр киһи киинэ эйгэтигэр киэҥник биллэн, кини режиссер, продюсер, сценарист быһыытынан дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэтин айымньыларын көрдөрөр-иһитиннэрэр. Сиһилии биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова кинини көрсөн кэпсэппитин материал гынан таһаарар көрөбүт. Айыы тыыннаах эр санаа ох хотор. Эдэр киһи аатыра сахалыы буолбакка, дьиҥ туруга, олоххо көрүүтэ олус дириҥ буолан биэрдэ. Икки сыллааҕыта аатын сахалыыга уларытан, билигин улахан бырайыактарга хорсуннук ылсан, номнуо төрдүс киинэтин сүрэхтээтэ. Киинэ устуута улахан хамаанданы, үбэ-аһы ирдиир кэмигэр, эдэр киһи толлон турбакка, үгүс соругу бэйэтин санныгар сүгэн, туппут суолунан чочуллан, тэтимин ылан иһэр. Умсугутар эрээри уустук айаныгар кинини айыы тыыннаах сахалыы аата арыаллыырын бэлиэтиир. Үчүгэй уларыйыы буолла. Элбэх уопсайынан проекторым даҕаны быдан серьезный хоос буолан биэрдилэр. Оттон биирдэн эттэхпинэ мин киинэлэрбин кытта улаатабын диэххэ. Холобура аатым эр санаа уонна буоллаҕына давай маннык бу. Бэйэм оҕолорбор, бэйэм хаастаахтарбар туохпар туох Уонна кэлэр көлүөнэҕэ холобур оҥоруохха диэн оҥордум. Киинэнэн маннык билигин дьарыктана сылдьарым төһө даҕаны ыарахан буолбутун үрдүнэн, үчүгэй буолбутун үрдүнэн барытыгар махтанабын. Олохпор, дьылҕабар, дьоннорбор, тулулуур эргибэр. Уонна ат тематыгар кэллэхпинэ балтараа астаах уоллаахпын. Уонна эмиэ хахылыы ааттаах айыы тыннаах хотой эр санаа уола диэн. Ол иһин туох туох диэххэ уосайынан оҕо уосайынан бэйэтин аҕатыттан үчүгэй буолуохтаах, өйдөөх буолуохтаах, быдан хайдыылаах буолуохтаах уонна мин ааппын бу ортоку хааспар уларыппыт буолуохпун кини уже маннык эрдэттэн уу хахылыы ааттанан хайаан уже маннык улахан маннык туох диэххэ киниэхэ билигин ядро бар уонна аата төһө даҕаны хаһан даҕаны бэйэтин аатын маннык бэйэтин кыратык көтөрөр кэмнээх буоллаҕына иһин биир эн кимҥиний диэн ыйытаҕын уонна хотойбун диир эн кимҥиний өссө биирдэ хотойбун эн кимҥиний диэн ыйытаҕын мин хотойбун хотой хайыырый Көтөр. көтөр. Отон лабитер бу наһаа маннык түөскэ охсунуу, киэн туттуу буолбакка эрэ бэйэн бааргынан мин маннык тыыннаахпын, биһи сахаларбыт, сахалыы ааттаныах диэнин олонун ылыннаан дии. Аны мин эн үлэҕэр интиһиргии көрөрүм диэн, холобура бэйэн киинэлэргэр бу холобура хапсыһыыга диэххэ дии, бэйэн сүрүн оруолу толорбутун. Эй була устар киинэҕэр бэйэҥ оонньуугун, бэйэҥ продюсергын, бэйэн сценаристкын, элбэх паайыга бааргын дии. Хайдах ити энергияны барытын кыайаҕыный, хантан ылаҕыный уонна тоҕо бэйэҥ оонньуугунуй? Баҕар эн оҕо сылдьан артыыс буолуохтаах энергияҕын таһаарарым буолуо дуо? Хайдаҕа иннэ? Ити барыта уосайынан кини искусствоны ынтык таптыыбын. Уонна уосайынан ити титрга барыта мин баарым хайдара эмиэ туох курдук короче. Типа эмиэ киһиргэһин курдук хайдара бүтэһигэр буолан хаалар. Ону улаана самый простой эппиэт киинэҕэ таптал диэн ити. Уонна оҕо сааспар оҕо сылдьаммын именно киинэлэри көрөтүм уонна оо бу маннык курдук герой буолбут киһи киинэ оонньуохпун баарабын диэн мечталаа этим. Онно улаана улаатан бараммын бу үһүс киинэбэр биирдэ өйдөөбүтүм. Бу оонньуохпун сөбөбүт диэммин уонна Урукку оҕо сааһым мечтатын толорбуппуттан үөрэбин. Оҕолор ойууннуурга уһуйа дьэр ойуун туһуна хураҕы Эр санаа самаан сайыны көрсө ураты тыыннаах төрдүс киинэтин киэҥ дьүүлгэ сүрэхтээтэ. Барыларын тыыннарын иһиллээн кэлли. Наасытаан. Биир ойуун хаалла. Оттон эн эдэр киһи улаан дьэ даҕаны айымньылаах айылгылаах үлэлэрин иннигэр ону дьэ бу абааһы киинэҕэ сырыттыбыт, көрдүбүт. Онуттан дьон ханаата эмиэ хайдыһар эбит. Сөп. Өйдүүр киһи өйдүүр, ылыммат киһи олох ылыммат. Олус интэриэһинэй. Сөп. Чахчы ураты тыыннаах диэмин миэхэ кэлбитэ. Сценарий наһаа интэриэһинэй. Уонна кылгас эрээри бу хас эмэ сериялаах буолар диэн. Бу биир чаастаах киинэ. Ону улаана уосайынан кылгаһыттан сылтаан дьоннор хайаабаттар. Ону улаана мин бу уосайынан маны билэ-билэбин риск былайы, ону улаан билэ-билэбин маннык таһаарбытым, маннык критиканы. Уонна уосайынан икки бу күһүн этэҥҥэ улаана иккиһин устаары сылдьабыт. Быдан уһун, быдан киэҥ, быдан барыта көстөр, быдан өйдөбүллээх буолар. Эдэр режиссер баҕа санаата улаханыттан, ылсар бырайыактары хорсунуттан ким эрэ үөрэр, оттон ким эрэ кыйаханар. Арай олоҕор эрэ санаа сүрүн утарсаһааччыта кини бэйэтэ эрэ буоларын аһаҕастык бэлиэтиир. Мин хаамы крутой буон, хаамы крутой режиссер буон диэн этэр этэбин уонна маннык уосайынан ыраахтан көрөн ыллаххына это же смешно. Да, это смешно. Күлүүлээх баатык көстөр да. Онтон буллаҕына ити барыта мин бэйэм крутойбун бу дьиҥинэн 11 иннибэр 11 проект бар ону улаана мин ону кыайыаҕым бэйэбэр этэбин больше мере да. Олоҕун ыртык таптыыбын осынан бу кофены даҕаны олох маннык горький сөбүлүүбүн. Олох амтаннаах буолуохтаах диэн. Уонна барытын чуусуйдуу, барытын айыһатыбын диэххэ сөп. Уонна оттон бу олох бүтэриттэн хайыыбын, куттанабын диэххэ сөп. Уонна киһи олоруохпун баҕарабын. Чахчы олох амтанын, сирдээҕи олох кэрэтин аһыытын билэ, олоҕу толору олоруох. Оттон эр санаалаах эдэр режиссерга айылгылаах аартыктара арылла туруохтуннар. Дая Барашкова, Есен Семенов, Саҥа күн, Дьокуускай. Сөтөгөл үүммүт хассарынан уонна биһиги биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук быйыл Улуу Кыайыы аҕыс сылын бэлиэтиибит. Ол чэрчитинэн Ленскэй районун Чамча нэһилиэгэр хорсун буойуттарын үйэтитэн, кыайыыны уһансыбыт бэтэрээннэри санаан, кэлэр көлүөнэҕэ өйдөбүл буоллун диэн оскуолаҕа анал кылаас тэрийбиттэр. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Быйылгы 2025 сылы дойдубут президена Владимир Владимирович Путин Кыайыы 80 сылынан сибээстээн Аҕа дойдуну көмүскээччи сылынан биллэрбитэ. Быйыл биһиги От героев былых времен до героев сегодняшних дней диэн ааттаан музыкальнай экспозиция тэрийдибит. Ол курдук Аҕа дойдуну Аҕа дойду улуус сэриитин сэриитин сэриитигэр кыттыбыт биир дойдулаахтарбыт хорсун быһыыларын кинилэр сиэннэрэ, хос сиэннэрэ анал дьайыы, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара салгыыллар. Ол курдук Аҕа дойду улуу сэриитигэр кыттыбыт биир дойдулаахтарбыт хорсун быһыыларын кинилэр сиэннэрэ, хос сиэннэрэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара салгыыллар. Холобур, сиэнэ Корнилов Ярослав Александрович эһэтин утумнаан разведбатальон снайперскай отделениетын командира, НВК Сахалар инники кирбиигэ передачаҕа уһуллубута. Хос сиэнэ Саморцев Алексей Андреевич биһиги оскуолабыт выпускнига. Анал дьайыыга хомойуох иһин байыаннай сорудаҕы толоро сылдьан суох буолбута. Киниэхэ анаан биһиги оскуолабытыгар парта героя тэрийбиппит. Ол курдук нэһилиэкпитигэр биһиги түөрт дьиэ кэргэни Көрдөрдүбүт үлэбитигэр Аҕа дойдуну көмүс Аҕа дойду улуу сэриитин түөрт кыттыылааҕын уонна кинилэр сыдьааннарын. Уонна экспозициябытыгар музейнай экспонаттары, сэрии кэминээҕи музейнай экспонаттары көрдөрдүбүт. Холобур, бу биир дойдулаахпыт Никонов Василий Николаевич наҕараадалара. Бу манна икки бойобуой мэтээллээх, биир орденын хомойуох иһин сүтэн хаалбыт биир ордена уонна кини докуменнара. Бу сэрии кэмигэр туттуллубут кыраһыын лампата. Бу лампанан блиндажтары, штабтары сырдаталлар эбит. Уонна хас биирдии саллаат фляжкалаах буолар эбит, алюминийтан оҥоһуллубут. Уонна бу сибээстэһэллэригэр бу курдук военно-полевой телефон туттубуттар, тутталлар эбит. Кини провода сир үрдүнэн тардыллар эбит. Уонна бу биир дойдулаахтарбыт сэриигэ барбыт сэрии кыттыылаахтарын анал маллара. Бу курдук биһиги Аҕа дойду кыттыылаахтарын, кинилэр сиэннэрин, хос сиэннэрин, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын хорсун быһыыларын кэпсиибит, сырдатабыт уонна кинилэринэн киэҥ туттабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр оҕо бырааһынньыгын көрсөөрү олоробут. Онуоха Дьокуускай куоракка өрөспүүбүлүкэ болуоссатыгар 80 остуолга дуобат улахан түһүлгэтэ түстэнээри турар. Бу бэлиэ тэрээһин туһунан биһиги бүгүн эһиэхэ анаан сырдатабыт. Ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук аан дойдутааҕы гроссмейстер Саха Өрөспүүбүлүкэтин итиэннэ Российскай Федерация спордун үтүөлээх тренерэ Александр Азаров. Үтүө сарсыарданан. Үтүө күнүнэн. Үтүө сарсыарданан Александр Гаврильевич. Онтон дьэ эн 30 сыл анараа өттүгэр гроссмейстер буол үрдүк аатын ылбытын. Маныаха дьэ бу буолаары турар дуобат оҕолорго дуобат күрэҕэ эн бу үбүлүөйдээх сылгар ананар эбитти. Дьэ 30 сыл анараа өттүгэр төннүөххэ. Хайдах этэй? 30 сыл анараа өттүгэр төннүннэххэ наһаа үчүгэй. Эдэр саас саныыбын. Уонна бу үһүс аан дойду чемпионата диэн ыытыллыбыта нуучча дуобатыгар. Манна 14 дойдуттан 12 үрдүк званиелаах гроссмейстердэр кэлбиттэрэ уонна бэйэлэрин дойдуларын маастардара. Онон биһиги эрдэттэн үчүгэйдик бэлэмнэнэн, сбор ыытан, манна билигин ити аан дойдуга аатырдыбыт Гаврил Колесов 14 эрэ саастаах этэ. Иван Токусаров эмиэ олох эдэр. Уонна мен уонна биһиги ветеран дуобатчыппыт Николай Савинов кыттыбыттара эр дьоҥҥо. Бу күрэхтэһии олус тэрээһиннээхтик ыытыллыбыта. Биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович олус поддержкалаан, спорт министерствота бу үрдүкү таһымҥа ыытыллыбыта. Манна мин олус табыллан оонньообутум. Онон бу үһүс миэстэни аан дойдуга ылан бастакы гроссмейстер үрдүк аатын ылбытым. Төп. Аха. Уонна манна этиэххэ наада мин тренерим аатырбыт тустуук Вячеслав Павлович Карпов миэхэ олус көмөлөспүтэ. Ити кэмҥэ бэйэм 30 эрэ саастаах этим, онон туох буолла дии долгуйар этим бу күрэхтэһиигэ. Уонна бу күрэхтэһиини билигин бу 75 сааһын бэлиэтиибит, ону өссө этэн аһарыахпыт. Дуобат аан дойдутааҕы вице-президенэ Владимир Ильич Петицын үрдүк тэрээһиннээхтик таһымҥа ыыппыттара. Дьэ бу буолаары турар тэрээһиҥҥэ тута көһүөххэ. Аҕыһуон паарта. Тоҕо аҕыһуон? Аҕыһуон диэн бу кыай улуу кыайыы аҕыһуон сылынан. Онон аҕыһуон дуоскаҕа ыытабыт бу оҕолорго уонна биһиги манна кыттыыны ылыаҕа сэрии ветеранна дуобат саахымат саамай энтузиаһа буолар дуобаты сайыннарыыга ким Наум Трифонович Слепцов кэлэн бэйэтэ кыттыыны ылыаҕа онон уонна биһиги сеанс биэриэхпит онон бу оҕолорго олус улахан тэрээһин республикабыт главнай болуоссатыгар ыытыллар. Онон төрөппүттэри оҕолоргутун илдьэ кэлэн кытыннараргытыгар диэн. Аха, оннук буолуоҕа. Уонна онтон бу дуобат туохха көмөлөөҕө диэн ыйытыы оҕолорго. Бу саамай туох диэххэ наада. Оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарар. Ити биһи билэбит оскуола предметтэрэ олус үчүгэй туох буолла дии самое главное ол гынан баран кыра оҕо особенно оскуола саҥа киирбит оҕо уонугар дылы уон иккитигэр дылы оонньуу оонньуу үөрэниэн баҕарар дии онно саамай сөп түбэһэр бу дуобат уонна саахымат Аны туран олоххо көмөтө элбэҕи буолуо бile хас да хардыыны Оннук ээ. Холобура эн бэйэн тус олоххор бу дуобат хайдах дьайдай? Онтон оннук буолла дьэ мин эмиэ арыйда билиҥҥи кэминэн сыаналаан көрдөххө арыый да хойут дьарыктаммытым. Сэттис кылааска үөрэнэ сылдьан, билиҥҥи оҕолор первай, начальнай кылааска дьарыктаналлар буоллаа дии. Ол гынан баран, миэхэ бу дуобатынан дьарыктаммытым мин дьолум буолар. Тоҕо диэтэр, бу бачча аһаспар, бачча туохха тиийэн кэллим олохтугар. Уонна мин саамай билигин бу кылгастык да буоллар этиэхпин баҕарабын, биһи, биһи дьоллоохпут, тоҕо диэтэр, Биһиги тренердэрбит, бу бастакы маастардарбыт дуобаты олус үчүгэйдик сайыннаран үрдүк таһымҥа таһаардылар. Онон бу билигин оҕо дьарыктанар условията барыта баар. Оннук. Онон особенно бу дуобат наһаа дьикти, холобур саахымакка ин нуучча ин оҕолоро атын дойду оҕолоро кыттар эбит буоллахтарына, В основном бу дуобакка саха оҕолоро олус баһыйаллар диэххэ. Сахалыы өй, мындыр өй. Оннук толкуйу киллэрэр эбит диэн. Александр Гаврильевич, махтал бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар, сиһилии билиһиннэрбиккэр буолаары турар тэрээһини уонна түгэнинэн туһанан өссө түгэл эйиэхэ эҕэрдэ маанытын аныыбыт 30 сыллаах үбүлүөйү. Эһиэхэ Үтүмэн үөрүүлээх үтүө сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итиистин түлэннээх эҕэрдэ буолуохтун саха телевидениетин саамай эрдэһит саҥа күн биэриитигэр холбонон олороҕут. Сырдыгы сыдьаайар кэрэни кэрэхсиир үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар күндү көрөөччүлэрбитигэр бука барыгытыгар өссө төгүл саргылаах саҥа күн үүммүтүнэн итиистин төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна биһиги Саҥа чааска үктэннибит. Дьокуускай куоракка сарсыарда 8 час буолла. Халандаарга ыам ыйын 29 күнэ, сэттиэлэ күнэ чэбэр күн, чэппиэр буолар. Бүгүн эмиэ үлэ-үөрэх күнэ. Үлэһиттэргэ биһиги ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Төһө кылларынан, күүс-сэниэ тиийэринэн таһаарыылаахтык үлэлээн-хамсааҥ, хайаан даҕаны ол үлэлээбиккэ-хамсаабыкка тэһиги олоххутугар сүрдээх үчүгэй үтүө өйдөбүллэри хаалларан, элбэххэ, үрдүккэ, сырдыкка сирдиэ диэн биһиги эрэллээхпит. Бу чааска биһиги эмиэ араас тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит. Ол курдук билигин күөххэ үктэннибит, биһиги самаан сайыммыт тиийэн кэллэ, маныаха дьэ таһырдьа күөх халлаан анныгар араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук сайын бэстибээл буолаары турар, оҕо көмүскэлин күнүгэр аналлаах итиэннэ устудьуоннар саастара бэстибээл быйыл тоҕо эрэ хойутаан буолар эбит ол туһунан билсиэхпит уонна дьэ таҥас-сап Таҥас-сап кэрэ сайын диэн тиэмэлээх бүгүн наһаа үчүгэй таҥныбыт Махтал Аскалон. Сөп кэрэ сайын диэн тиэмэлээх биһиги биэриибит бүтэһигэр стилииһи кытта кэпсэтиэхпит. Онон дьэ бу сайын мода түһүлгэтигэр хайдах өҥ-дьүһүн кэлбитин күндү көрөөччүбүт көрөр, сэргээр. Дьэ уонна Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 23 градус сылаас буолуо диэн тиэрдэллэр. Илиниҥэр улуустарыгар бу көрдөрүү 22 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 24, Бүлүү сүнньүнэн 10 градус, Өлүөнэ алын тардыытынан 21, арҕаа улуустарга 15, Халмандиир улуустарыгар 19, Дьааҥыга 22 градус сылаас, хотугулуу-арҕаа улуустарга 1 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 15 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 22 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар республикабыт хассыардаҥа хонуннарын таһаарабыт. Үтүө сарсарданан эфиргэ сонуннар студия Любовь Васильева. Бэс ыйын саҥатыгар уһун бырааһынньыктар түбэһэн биэнсийэни эрдэтинэ тиксэриэхтэрэ. Ол курдук Россия күнүн өрөбүлэ киирэн, бэс ыйын 12-15 чыһылаларыгар ыйдааҕы төлөбүрдэрин тутар дьоҥҥо биэнсийэни онус 11 чыһылаларга ыытыахтара. Байыаннайдарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр анаан пенсионнай уонна социальнай хайысхаларга анал иһитиннэрэр ситими олохтуохтара. Бу автоматизированнай ситим нөҥүө бэтэрээннэр, байыаннай сулууспалаахтар судургутук бары социальнай көмөнү, көрүллэр төлөбүрдэри анатыы, ылыы боппуруостарын быһаарыахтара. Маннык ситимнэр Россия уокуруктарын бары байыаннай комиссариаттарыгар аһыллаллара былааннанар. Уопсастыбаннай сэрии уоту тупсарыыга республика 34 муниципальнай тэриллиитин эбийиэктэрэ кыттар. Быйыл күрэх усулуобуйатыгар уларыйыы киирэн куоластааччы ахсаана 85 тыһыынчаттан аҕыйаҕа суох буолуохтаах. Бүгүҥҥү туругунан манна 60 тыһыынча 92 киһи кытынна. Үгүс нэһилиэнньэлээх пууннар былааны куоһаран иһэллэрэ бэлиэтэнэр. Куоластааһын бэс ыйын 12 күнүгэр түмүктэниэхтээх. Онуоха диэри олохтоохтор куоластааһыҥҥа кытталларын субъектар салайааччылара хонтуруоллуурга сорудахтаннылар. Амма улууһун бааһыналарыгар ыһыы үлэлэрэ түмүктэнэн эрэллэр. Быйыл күн-дьыл туруга туран биэрэн, ыһыыга уонча хонугунан эрдэ киирдилэр. Ыһыы хампааньыйатыгар улуус алта улахан хаһаайыстыбата 3727 гектар сиргэ туорахтаах култуураны, ону сэргэ 11 хаһаайыстыба 1400 гектарга сүөһү аһылыгын ыһыахтара. Маныаха сиэмэ бурдукка уопсайа 943 тахса тонна былааннаах эбит буоллахтарына, мантан 96 бырыһыана бэйэ сиэмэ бурдуга буолар. Быйылгы ыһыыга бэлэмнэнии үлэлэрэ эрдэттэн саҕалананнар, сиэмэ бурдук, сапчаас, техника боппуруостара быһаарыллан, күн-дьыл туран биэрэн, үлэ тэтимэ биллэ түргэтээтэ диэн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Күн бүгүн Амма бааһыналарыгар 205 тыраахтыр, 150 техника, үлэһит, күн күнү-дьылы баттаһа үлэлии сылдьаллар. Онон бу күннэргэ хаһаайыстыбалар ыһыы үлэтин түмүктүүр былааннаахтар. Ыам ыйын 19 күнүттэн киирдибит ыһыыга. Онон да күн бүгүнүгэр дылы быһыбэти чыыланан барытын бу нэдиэлэнэн тахсабан бүтэрэбит, отут чыылаалы. Уонна то күн бүгүнүгэр дылы тоҕуһун барыһын ыһыыбытын ыстыбыт. Онон то биирдилээн хаһаайыстыба кормовой ыһыыга киирэн эрэллэр. Онон быйыл оттон тэрээһиннээхтик уонна оттон үбү-хаччыны барытын түгэни өтө миэстэтигэр тыыралааммыт арыы хаһаайыстыбабыт эрдигиллэ диэтиэххэ наада. Оннуттан потребность өттүнэн этэр буоллаххына, хоттообуйга даҕаны бу сиэмэ түтүө бэйэбит аммалар бу уже төрдүс сылбытын бэйэбит сиэмэбитин ыһабыт. Дьокуускай таһыгар баар хонуктааҕы лааҕырдары арыйаары көхтөөхтүк бэлэмнииллэр. Спутник лааҕырга федеральнай тосхолунан түөрт саҥа корпуһу оҥорон, оҕо сынньанарыгар, олороругар сөптөөх усулуобуйа оҥоһуллар. Аныгы тутуулара толору хааччыллыылаахтар, сырдык хостордоохтор, билигин баһаары биллэрэр сэрэтэр тэрили холбууллар. Таһырдьа асфальт уураары күүстээх үлэ барар. Спутник лааҕырга саҥа дьиэлэр оҥоһуллан, бу сайын үс симиэнэнэн 900 оҕону сынньатыахтара. Биирдии корпуска биоһонну оҕо киирэр. Оннук бу көрөгү кудук түөрт корпус бар. Корпус полностью благоустроенный. Корпус иһигэр ынньанар сирдээх. Оҕолор эмиэ араас тэрээһиннэри оҥоруохтарын сөп. Ноябрьга дылы араас кыракый маннык сезон сезоннай тэрээһиннэри оҥоруохпут дии былаан сылдьабыт. Дьокуускайга оборонаҕа уонна үлэҕэ бэлэм буол бүтүн Россиятааҕы комплекс сайыҥҥы фестивала саҕаланна. Манна өрөспүүбүлүкэ 13 улууһуттан 12-15 саастаах 130 кыттааччы муһунна. Эдэр күрэхтэһээччилэр күүһү, кыаҕы, тулууру тургутар уон түһүмэҕи ааһыахтара. Ньыныы, тардыныы, миэстэттэн ыстаныы, имигэһи бэрэбиэркэлиир көрүҥнэр ыытылыннылар. Кыайыылаахтар өрөспүүбүлүкэ чиэһин бүтүн дойдутааҕы түһүмэххэ көмүскүөхтэрэ. Ото бу ГТО синен арахсар результаттара бронзовый, серебряный, золотой диэн бу күрэхтэһиигэ барыта серебряныйтан үөһэ знактаах оҕолор кэлэн күрэхтэһэллэр. Бронзаны ыллаххына сыыйыллаан, ол иһин серебряныйтан үөһэ золотой значоктаах оҕолор кэлэн күрэхтэһэллэр. Мин көрөрбүнэн уже хаспын судьялыыбын наар биир били оҕолор кэлэллэр улуустартан. Ол аата олох нацеленно ГТО-ҕа дьарыктаналлар кинилэр. Ол аата результаттара маннык сылтан сыл үчүгэй буолан иһэр. Бу чааска тахсар сонуммут ити курдук ситиһилээх күнү баҕарамын көрсүөххэ диэри. Меня зовут Влад, мне 12 лет, и я люблю заниматься э, футболом, волейболом. Э, еще раньше занимался боксом, но я тоже сейчас хочу. Меня зовут Сергей, э, мне 11 лет, люблю заниматься спортом, футбол, волейбол. Мои любимые предметы в школе – математика, литература, физкультура, труды. Труды мне нравятся, потому что мы там делаем разные поделки из дерева. Физра, потому что мы можем поиграть в футбол, волейбол, баскетбол. Математика, потому что у меня там все получается с примерами. Литература, потому что мне нравится читать. В свободное время, когда сделаю уроки, иду сидеть с друзьями, разговаривать о жизни. Влад и Сережа ждут встречи с неравнодушными родителями, которые помогут сыновьям развить способности, окружат ребят чуткой заботой и душевным теплом. Оҕо олохпут киэргэлэ, сиэдэрэй сибэккитэ уонна аанньала буолар. Хас биирдии оҕо дьиэ кэргэннээх буоллун. Оннук. Онон оҕо саас өрүү сырдык эрэ өҥүнэн туоллун, саамай дьоллоох кэммит буоллун диэн биһиги баҕа санаалаахпыт. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбитин санатабын, куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит. Онно эһиги бэйэҕит тэттик илдьиттэргитин Ыытыаххытын сөп, бириэмэ быыс буллахпытына ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммит. Уонна биһиги салгыы барабыт. Ол курдук бу оҕону кыра сааһыттан дойдуга бэриниилээх буола улаатарыгар, төрөөбүт төрүт дойдутун таптыы, таптыырга үөрэтэргэ анаммыт Сардаана уһуйаан тэрээһинэ быйыл уонтан сыл, уон сылтан бэттэх анал авторскай программанан ситиһиилээхтик үлэлээн кэллэ. Дьэ бу туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит сырдатыахтара, кэпсиэхтэрэ. Бүлүү куоратыгар Сардаана уһуйаан тэрийиитинэн оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго Зарница күрэҕэ быйыл аан бастаан ыытылынна. Манна куорат биэс оҕо тэрилтэтин улахан бөлөҕүн иитиллээччилэрэ биэс түһүмэхтээх күрэххэ илин-кэлин түһүстүлэр. Онтон бу тэрээһин Улуу Кыайыы аҕыс уон, итиэннэ биллиилээх судаарыстыбаннай деятель Гавриил Чиряев төрөөбүтэ 100 сылларыгар ананна. Сардаана уһуйаана үс группалаах, биир сааһыттан сэттээхигэр да оҕолор сылдьаллар. Барыта 68 оҕо сылдьар. Биһиги буоллаҕына бу бэйэбит уонтан тахха сыл бэйэбит авторскай программа «Мой родной город Вилюйск» диэҥҥэ патриотикаҕа патриотическай иитиигэ сыһыаннаах үлэни ыыппыппыт. Онон ити бу «Зарница» диэн оонньууну киллэрэммит, сыл аайы бэйэбит уһуйааммыт иһинэн оҕолорго ыытабыт. Ол иһин быйыл буолааны кыайыы 10 сылыгар аналлаах буолан ити оонньуубутун бу улуус күрэҕэ кигэн оҥордубут. Үүнэр көлүөнэ ыччат бэриниилээх буолуу тыыныгар уһуйуллан тахсарыгар Бүлүү улууһугар болҕомто үрдээтэ, үлэ күүһүрдэ. Ол курдук уһуйаан саастаах оҕолортон саҕалаан хас биирдии үөрэх тэрилтэтигэр иитии-үөрэтии чопчуланан былааннаахтык барар буолла. Ол курдук быйыл Кыайыы аҕыс уон сылынан биһи Бүлүүбүт улууһугар элбэх тэрээһиннэр буоллулар. Ол курдук элбэх юная армия кылаастара биһиги суох буолбут уолаттарбыт ааттарынан ааттанан эрэллэр уонна Росгвардия кылааһыгар эмиэ сэттэ Росгвардия кылааһыгар үс хорсун буойун даата иҥэрилиннэ. Уонна бүгүҥҥэннэн туһанаммын бу Сардаана коллективыгар, Бүлүү улууһун образованиетыгар, детсад коллективыгар бу боевой дьайыылар ветераннарын ааттаттарыттан уонна тус бэйэм ааппаттан маннык тэрээһини тэрийбиккитинэн барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оҕолор үөрэх дьылын түмүктүү салгыҥҥа сүүрэн-көтөн күрэхтэһэн астыннылар. Онтон түмүккэ тэрийээччи хамаанда иитиллээччилэрэ кыайыылааҕынан тахсан, кыһыл көмүс мэтээллэри түөстэригэр күлүмүрдэттилэр, кубогынан наҕараадаланнылар. Онтон инникитин бу күрэх улуус бары уһуйааннарын хабан сыллата ыытыллар буолуоҕа диэн сардааналар баҕа санаалаахтар. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Наһаа үчүгэй маннык курдук оҕолор дойдуга бэриниилээх буолууларын ситиһэр туһуттан Сахабыт сиригэр сүрдээх үчүгэй лааҕырдар, тэрилтэлэр үлэлииллэрэ киһини кэрэхсэтэр, үөрдэр уонна инникитин да маннык буоллун диэн биһиги баҕара хаалабыт. Наһаа үчүгэйдик манна талааннаах көрөөччүлэрбит хоһоон суруйан ыыталлар. Дьэрэ, Ньургуяна, Дьэрэ, Саҕаламмыт саҥа сарсыарда санаабытын сааһылаатын, сырдыгынан сыдьаайдын, үүммүт үтүө күммүт үөрүүнү үксэттин, кэлбит кэрэ күммүт кэрэни кэрэһэлээтин, дьоллоох доруобай буолуохха бука бары диэн көрөөччүбүт манна наһаа үчүгэй ис хоһоонноох ис, тыл, ис истиҥ тыллардаах эҕэрдэтин хоһооннорун хас сарсыарда аайы саҥа күн биэриигэ ыытар Күн аайы. күн аайы ыытар. Онон эйиэхэ биһиги истинник махтанабыт уонна мэлдьи бииргэ буоларгар олус махтал. Айыылар тылбыт уоллара Айтал. Пу! Туох хара батталай амырыын албынай бу? Тоҕо мин аллараа дойдуга хааллар олоробунуй оттон Айтал үөрэ-көтө кыайа-хото сылдьарый, а? Дьэ мин кинилэри кээтиэм, күлүүгүм быккытын көрдөрүөм! Эрэ билигин бу сиргэ туох баһыйарын көрүөхпүт. Чуумпу иллээх олох дуу, хараҥа күүс урусхаллыыр тымныы тыына дуу. Дьылҕа ытык кырдьаҕас алгыһынан, аптаах күүс көмөтүнэн мин, айыылар талбыт уоллара Айтал, орто дойдуну хараҥа күүс хара дьайыттан быыһыыр тустаахпын. Сүргөт олоҕото сүр кут күүстээх буоллун сүрэххэр бар уоту сүтэримэ харыста көҥүл көтөн өрөгөйдөн самныма Эһиги болҕомто Онтоҕутугар уот кутуйахтар, ол эбэтэр уот уйахтар! Баран тыаларбыт, айылҕабыт! Дьэ, доҕоттор, оччоҕо айылҕабыт туһугар хараҥа күүс утары бары бииргэ! Муҥур туолла, тулуур бүттэ! Дьэ билигин дьиҥнээхтии хара күүспүн барытын туһанан туран сэрииннэн киирэбин! Дьиҥнээх доҕордоһуу диэн бу дойдуга баар дуо? Буолар буоллун, туох иһин миигин айыылар талбыттара? Бар дьонум туһугар хараҥа күүс утары! Бэс ыйын бэһис күнүттэн Айтал уонна Аптаах күүс Лена киинэ театрыгар. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията былырыын оҕо көмүскэлин күнүгэр бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр аан маҥнайгы күүтүүлээх кэтэһиилээх Тооку оҕо ханаалын сүрэхтээбитэ. Уонна быйыл бу оҕо көмүскэлин күнүгэр биһиги биир сааспытын бэлиэтиэхпит. Онуоха култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар күнүс 12 аҥаар чаастан биир аҥаар чааска диэри биһиги быһа пииргэ ол тэрээһини көрдөрүөхпүт, сырдатыахпыт уонна төрөппүттэри, оҕолору бука барыгытын буолаары турар тэрээһиммитигэр күүтэбит. Уонна ол чэрчинэн бу бэс ыйыгар биһиги Айталына аптаах күүс диэн ойуулукпутун бу республикабит киинэ бары театрдарыгар сүрэхтиэхпит. Оннук онон дьэ хайаан даҕаны көрөөрүҥ киинэ театрдарыгар. Аны туран оҕо көмүскэлин күнүгэр эмиэ наһаа үчүгэй тэрээһин буолаары турар роликта көрүөххэ. Добро пожаловать на фестиваль для детей и молодежи «Саин». Вас ждут мастер-классы, батлы и турниры, воркшопы, игры, конкурсы. Ждем вас 1 июня на стадионе Туймада. Ко все Сылын аайы оҕо көмүскэлин күнүгэр, ол эбэтэр бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин үүнэр көлүөнэтин тус сыаллаах пуондата бэйэтин партнердарын кытта АЛРОСА компания өҥөтүнэн оҕолорго уонна ыччакка аналлаах бэстибээл тэрийэр. Хас биирдии оҕо бэйэтин араас хайысхаларга холонон көрүөн сөп. Ол эбэтэр билим, ускуустуба, спорт уонна креатив өттүлэригэр. Бу туһунан биһиги кэпсэтиини төрүттүүбүт. Биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр бу сарсыарда. Ол курдук, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үүнэр көлүөнэтин тус сыаллаах пуондатын корпоративнай коммуникацияҕа салаатын салайааччыта Иван Сивцев, Босиков аатынан музыка үрдүкү оскуолатын бастакы кууруһун устудьуона, фортепиано кылааһын үөрэнээччитэ Саяна Устинова уонна Аксения уонна Наталья Посельскайдар ааттарынан Дьокуускайдааҕы балет оскуолатын иккис кууруһун устудьуона Максим Максимов. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт. Оттон Иван биһиэхэ мэлдьи саҥа күҥҥэ ыалдьыттааччы, онтон оҕолорго бүгүн ураты сарсыарда. Эһиги күҥҥүт хаҥа күнтэн саҕаланна. Онтон дьэ бу фестиваль сайын диэн фестиваль бу бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр оҕо көмүскэлин күнүгэр дьэ ыытыллаары турар. Бу идеята, бу тэрээһин идеята хайдах үөскээбитэй уонна дьэ хайдах туох сыаллаах ыытылларый? Бу бэстибээл уопсайынан ылан көрдөххө, Үүнэр көлүөнэ пуондата уруккуттан оҕолорго анаан үлэтин оҥорор. Онон бастаан тон кинилэр бэстибээл быһыытынан тэрийэллэр этэ. Ол курдук наһулха масштабка буотах. Ону 2023 сыллартан саҕалаан бу Дьокуускайдааҕы пааркаҕа бастаан тэриллибитэ. Ол кэннэ улаҕана аныгыскы ыһылга историческай парка дьиэтин аттыгар эмиэ оҥорбуппут. Ну, осы бу түт тахха ки оҕо ыччат кытыыны быта. Онно быйыл бу биһи Николай Николаевич Тарскай аатынан Туймаада стадиоҥҥа ыытар олоробут. Онон биһиги девизпит осы аата диэн биһигини кытта сайын диэн. Кырдьык саха тылбыт наһаа кэрэ, наһаа тохтаах ди. Икки өттөлөөх, икки тохтаах өйдөбүллээх булайы. Сайын диэн уота биһи саамай кэтэһэр дьылбыт. Оннуттан биһиги оҕолорбут хайдарын туһугар тэрээһин диэн Сайда туруох диэн. Атын быйылгы тэрээһиҥҥэ туох-туох саҥа киллэһиктэр баар буолуохтарай, тэрээһин иҥин өттүнэн хайдах буолуоҕа? Тэрээһин өттүнэн улан көрдөххүнэ, тоҕусынан бу үүнэр көлүөнэ пуондата туох үлэни ыытарын туһунан кэпсиир бисэбэ буллаҕа дии. Холобур улаҕана бу биһи билэби курдук дьоҕурдаах оҕолору арыйар уонна өйүүр региональный киин баар Саха сиригэр. Ол кииҥҥэ улаҕана уопсайа түөрт тэрилтэ бар. Ол курдук дьэ билим дьоҕус академията, Дьокуускайдааҕы балет оскуолата, музыка үрдүк оскуолата. Уонна улаҕана эники эрэллэри бэлэмниир спорт киинэ. Өссө битин тон олох тэтиминэн баран иһэн дии курдук креативный хайысхаҕа эмиэ бар. Онно бу үүнэр көлүөнэ парката оҕо тэрилтэтэ эмиэ күүскэ турар. Онон бу кинилэр тэрилтэлэр үлэлэрин көрдөрөн, бу үүнэр көлүөнэ пуондата, олорсо хампаанньа өйөбүлүнэн туох үлэ бара турарын саха дьонугар, оҕолоругар, ыччаттарыгар биһиги көрдөрөбүт. Сөп. Онтон дьэ Саяна, аха, эн бу музыка үрдүкү оскуолатыгар бастакы курска үөрэнэр эбиккин, фортепиано кылааһыгар үөрэнэ сылдьар эбиккин дии. Дьэ, бу музыка эйгэтигэр хаһан умсугуйан туран үөрэммиккиний, хаһыс кылаастан дьэ сэҥээрэн, интириэһиргээн дьарыктаммыккыный? Тоҕус сааспыттан интириэһиргээн хаалаабытым. Бэйэм Амма Баҕатыттан сылдьабын, ону кыра эрдэхпиттэн фольклорунан дьарыгырар этим. Ону учууталым Вероника Кимовна сүбэтинэн бу музыка үрдүк оскуолатыгар сүмүрдээһиҥҥэ ыыппыта. Ону ааһаммын бу Межевич Олеся Александровна кылааһыгар киирбитим. Музыка эн олоххор туох суолталааҕый? Тоҕо чуолаан бу дьүрүлгэн кэрэгитин талбыккыный? Музыка олохпор улахан суолталаах бу. Элбэх доҕоттордоммутум, конкурстарга, фестивалларга бу кыттаммын үгүс ситиһиилэммитим, сири-дойдуну көрбүтүм. Элбэҕи биэрдэҕэ дии. Онтон дьэ Максим бүгүн эмиэ биһиги биэриибит студиябыт ыалдьыта буолан кэллэ. Наталья уонна Аксения Посельскаялар балетнай оскуолалара, балет оскуолата быйыл 30 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиирдэ. Аха. Дьэ, Максим, эн бу балет эйгэтигэр эмиэ хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккыный диэххэ уонна тоҕо бу балет буоларга санаммыккыный? Мин кыра эрдэхпиттэн үҥкүүлүүрбүн, сценаҕа тахсарбын сөбүлүүбүн. Арааһынай конкурстарга кыттар этим, ону кытта бу билигин үөрэнэ сылдьар колледжпар эмиэ конкурска кыттар этим. Ону наһаа сөбүлээн мин наборга барбытым. Ону онно миигин талбыттара. Балет эйиэхэ тугу биэрдэй? Бу дьарык, бу сөбүлүүр, умсугуйан туран дьарыктанар эйгэн эйиэхэ бэҕэр туох саҥаны биэрдэний? Туохха үөрэннин? Балетка ис-иһиттэн күүстээх киһи киирэр. Бу направление олус элбэх бириэмэни ылар. Сарсыардаҥҥыттан киэһэҥҥи дылы, хойукка дылы дьарыктанабыт. Балет Уопсанан бэйэҕин тас өттүттэн көрүнэ сылдьарга, дисциплинаҕа, бэрээдэктээх буолууга үөрэтэр буллаҕа дии. Онтон дьэ бу балет оскуолатыгар киириэн баҕалаах оҕолорго тугу сүбэлиэҥ этэй? Биһиэхэ киирэн баҕалаах оҕолорго этиэм этэ куттанымаан, күүстээх буолун, баҕа санааҕытыттан туора туруман. Биһиэхэ киирдэххитинэ эһигини барытыгар үөрдүөхтэрэ. Дьэ, Иван, онтон бу оҕо дьоҕурун арыйарга бу маннык курдук тэрээһин, бэстибээл уопсайынан туох суолталааҕый? Хайдах дьайар дии саныыгыный? Оттон бу уопсайынан көрдөххүнэ улаҕа дии. Кырдьык, наһаа үчүгэй тэрээһинэ буоллар, буолаллар. Ол да буоллар, ол тэрээһин кэннитинэн ылан көрдөххүнэ, улахан үлэ бара турар былай. Улахан үлэни баран ылан көрдөххүнэ, кырдьык, эппитим курдук, региональный киин үлэтэ, ити оҕо, оҕо тэрилтэлэрэ, сылата-сата маннык хайыннаран, оҕолор дьоҕурдарын арыйан, ону кырдьык хэпкэ эттэххинэ маннык диэн баар хэп. Хас биирдии оҕо дьоҕурдаах, талааннаах диэн. Онно кырдьык биһи манныгы президеммит Михаил Ефимович Николаев этэринэн оҕо гармонично хайдахтаах диэн. Любой көрүҥҥэ. Искусство, спорт, бу туох буоллун, креатив буоллун, тылга, шахмакка диэн курдук. Гармонично диэн ол хайдах? Гармоничный буолан кини эппитэ бес үрэҕирии киитэ бар диэн. Бес үрэҕирии киитэ бар диэн. Ону оҕо кыра кура оҕототтан детсадтан саҕалаан кини улаҕана бу көрүҥнэргэ оҕото мин эппитим курдук любой музыкальный инструмеҥҥа үөрэниэхтээх диэн. Да? Уруһуйдуга үөрэниэхтээх, тылы билиэхтээх, шахмакка оонньуохтаах, уонна спортка эмэ. Киһи быһыытынан сайдыылаах киһи буолар. Киһи быһыытынан сайдыылаах буолар, бары бары өттүрүнэн. Кыдьа хаха даҕаны культурата бар оннук. Олора биһиги барыта талааннаахпыт. Оннук оннук бар, оны биһи бу курдук дьэ оҕолорбут Санаайа уонна Максим курдук хайдан истэхпитинэ кырдьык биһи улахан сиилээх буолуохпут. Дьэ онтон оҕолорго билигин тылы биэриэххэ, Сайаана холуура эн дьонуҥ сэргэн көрө олорор буолуохтаахтар, итиэннэ биир үөлээнээхтэриҥ, оҕолор көрөллөр, кинилэргэ тугу баҕарыаҥ этэй? Привет диэм этэ. Сайын кэлбитинэн эҕэрдэ. Үчүгэйдик сайын каникулларгытын Таарыҥ. Таарыҥ, Барыта тэҥҥэ буоллун диэн баҕарабыт дии. Максим эмиэ биир тылынан. Дьолу соргуну. Дьолу соргуну. Саҥа күннэн. Саҥа күннэн. Биһиги кытта сайын диэххэ. Сайда үүнэ туруоххайын. Махтал буолуохтун оҕолор, Иван, ситиһиилээх тэрээһин аастын диэн биһиги баҕарабыт. Махтал. Үтүө сарсырданан эфиргэ сонуннар студияҕа Любовь Васильева. Аллараа Бэстээххэ диэри Өлүөнэ өрүһүнэн Рукавишников теплоход сырыыта саҕаланна. Судно трансфернай уонна пассажирдары тиэйэр рейстэри оҥорор. Дьокуускайтан 9 чааска, күнүс 2 чааска уонна киэһэ 6 аҥар чааска айанныыр. Аллараа Бэстээхтэн 11-гэ, күнүс 4-кэ, киэһэ 8 чааска хоҥнор. Айан төлөбүрэ 5 мөһөх солкуобай, 5 саастарыгар диэри саастаах оҕолорго босхо, онтон 12 саастарыгар диэри 2 мөһөх 5 солкуобай. Чэпчэтиилээх нэһилиэнньэ араҥатыгар төлөбүр аҥара буолар. 2025 сыл бастакы кварталыгар Саха сиригэр ипотеканы ылыы көрдөрүүтэ лаппа аччаабыт. Бааннар бу ыйдарга нэһилиэнньэҕэ биир тыһыынчаттан элбэх иэс харчыны биэрбиттэр. Мантан 583 сөбүлэҥҥэ дьон бэйэлэрин баайдарын иэс ууран туран ылбыттар. 415 дуогабарынан бастакы рыноктан дьиэ-уот атыыласпыттар, 168 тутууга уонна чааһынай дьиэни атыылаһыыга. ВИЧ-инфекция тарҕаныытын эмтиир ньымаларын туһунан тустаах конференцияҕа ырыттылар. СПИД киин үлэһиттэрэ медицина институтун М-том компанияларын бэрэстэбиитэллэрэ Саха сиригэр Уһук Илиҥҥи регионнарга бу сыстыганнаах ыарыы балаһыанньатын кэпсэтии киинигэр туруордулар. Билим түһүлгэтигэр Уһук Илиҥҥэ штаты таһынан сүрүн инфекционист Анна Кузнецова кытынна. Кини ВИЧ-инфекция утары туттуллар эмтээһин туһунан туохха болҕомто уурарга бэйэ уопутун үллэһиннэ. Хомойуохха иһин, Саха сиригэр гепатит, хроническай гепатиттаах ыарыһах элбэх. Бүгүҥҥү күнүнэн 14 тыһыынчаттан тахса ыарыһах баар. Онон биһиэхэ ол улахан серьезная проблема. Тоҕо диэтэххэ, вируснай гепатиттар эмтэммэтэхтэринэ первичный рак уонна цирроз печени кубулуйуохтарын сөп. Бу профилактиката диэн самое главное сөпкө буолар вакцинация уонна бириэмэтигэр диспансеризацияны барбыт дьоннор эмтэнэллэр уонна ол вирустан босхолонон биһиги олохпут ыарыһахтар олохторун уһатабыт. Ааспыт күн Хабаровскайга Российскай Федерация бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Уһук Илиҥҥэ дойду бэрэсичиэнин боломуочунайа Юрий Трутнев бэрэссэдээтэллээх Уһук Илин федеральнай уокурук сэбиэтэ буолла. Уһук Илин бары губернатордарын сэргэ Ил Дархан Айсен Николаев кытынна. Бэбиэскэҕэ сүрүн боппуруостартан биирдэстэринэн Воин эрэгийиэннээҕи киин үлэтэ. Ону тэҥэ көрсүһүү иитинэн Дьокуускайга Путь воина бүтүн Россиятааҕы турниры ыытыыны туһунан дьүүллэстилэр. Биһиги Воин киин инструктордарын уонна үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар күрэхтэһиини ыытар инниттэн көрүҥнэрин таба таларбыт ирдэнэр. Манна биһиэхэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара Россия дьоруойдара көмөлөһөллөр диэн Юрий Трутнев эттэ. Дьокуускайга оҕолор кыттыылаах кыайыы параада буолла. Манна киин куорат Тёрдон уһуйаанын иитиллээччилэрэ уопсайа 600 Тёрдон кырачаан сэлэлээн хаамтылар. Манна норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэр кыайыылаахтара, спорт чемпионнара кыттыыны ыллылар. Тэрээһин чэрчитинэн байыаннай техника макетын оҥорууга Тёрдонтон тахса үлэ сыаналанна, бастыҥнар ааттара ааттанна. Бастакы место ыллыбыт, гран-приттан чуть-чуть хааллыбыт. Быйыл булаҕына старшая группа төрөппүтэ оҥордо Сашков Сергей Сергеевич бу танк Т-14 барыта мастан оҥоһуллубута. Тоҕо диэтэххэ биһи икки геройдаах тиийбит танк Алеша ону ханаан туран бу биһи төрөппүппүт оҥордо бу кыайыы аҕыс сылыгар түбэстэ маннык макет. Аныгыс сылга уже темабытын токкуйдаан төрөппүппүт бэлэмнэнэн уже кыттабыт. Оҕолорго боксаҕа республикатааҕы аһаҕас турнир саҕаланна. Биэс оройуонтан 110 бөҕөс үс күн устата рингэ бастыҥын аатын иһин киирсиэхтэрэ. Күрэхтэһии 14 ыйааһынынан арахсан барар. Алтыс төгүлүн ыытыллар турнирдары Дьокуускайдааҕы кадетскай оскуола-интернат тэрийэн ыытар. Күрэхтэһии Кыайыы аҕыһын сылыгар уонна дойдуга Саха сиригэр Ийэ, Аҕа дойду көмүскээччилин сылыргар ананар. Бүгүн Дьокуускайдааҕы кадетскай школа-интернат күрэхтэһиитэ аһаланна, аһаҕас күрэхтэһиитэ. Бу күрэхтэһиигэ 110 кыттааччы, он алта муниципальное образованиеттан. Эр федерация, Хаха Эрин федерация, бокса федерациятын аатыттан организатордарга, судьяларга уонна бары барыларыгар бу тэрээһиҥҥэ көмөлөспүт дьонуҥа барҕа махтабын тириэрдиэх баарабын. Бу күрэхтэһиигэ 110 кыттааччы диэтим, эппитим курдук. Онно спонсордарга улахан махтал. Бу күрэхтэһии боксаны хайыннарарга инникитин көмөлөһүө диэн эрэллээхпин. Сонуммут итинник ситиилээх күнү баҕарам көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл сарсыарданан эһиги саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Оннотон билигин сарсыарда аҕыс чаас 35 мүнүүтэ ааста уонна бу чааска биһиги ханаалбытыгар холбонон олорор итиэннэ саҥа күн биэриитин көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна тоһоро хорохтор билигин дьиэлэригэр сарсыардааҥҥы аһылыктарын аһыы олорор буолуохтаахтар. Эһиэхэ анаан билигин биһиги амтан рубриканы көрдөрүөхпүт. Манна бу сайыҥҥы куйаас күннэргэ хайдах олус түргэнник утах оҥорор туһунан бу сарсыарда сүбэлиэхтэрэ. Үтүө сарсыарданан бүгүн биһи эһигини кытары тэҥҥэ сарсыардааҥҥы аһылыкпытын астыахпыт. Ол курдук бүгүн мин эһиэхэҕэ смузины хайдах оҥоруохха сөбүн кэпсиэҕим. Биһиэхэ наада буолуо үүт, мүөт, киви, банан, яблоко. Онтон бэйэҕит амтанынан атыны баҕарар буоллаххытына, любой атын холодильникка туох баар оҕуруот таһа буоллун эмиэ бассар. Так, бастатан туран биһи кивини ыламмыт аҥардыыбыт. Наһаа бытархайбыт бакка маннык көннөрү кусочектар буолаллар. Бу эрдэттэн блендер хайдах батар иһитин буламмыт, онно барытын уган иһэбит. Онтон банан. Олус түргэнник астанар. 5 мүнүүтэ иһигэр иһиги олус туһалаах, иҥэмтэлээх сарсыардааҥҥы аһылыккытын маннык гынан бириэмэҕэ тиин суох буоллаҕына түргэн баайтык оҥоруоххутун сөп. Смузи диэн оҕуруот аһа эбэтэр фруктата аҥарынан эбэтэр даже бу үүттээҕэр элбэх буоллаҕына ол аата смузи диэн буолар эбит сөп. Биир столовай ложка мүөт куттубут. Мүөт эмиэ хайдах баарынан, но маннык убаҕас буолара ордук. Сөп, онтон буоллаҕына эппитим курдук биһи үүппүтүн кутабыт. Үүппүт буоллаҕына смузига фруктаттан элбэх буолуохтаах. Чэ, примерно барыллаан биһи аҥарын куттубут. Дьэ бу туохпутун барытын биһиги блендердаан кэбиһэбит. Так, бэлэм буолла. Бу манна наһаа элбэх фрукталаах уонна оҕуруот аһа киирэр буолан, олус иҥэмтэлээх, наһаа элбэх витаминнээх, минеральнай веществолаах, ол иһин күннээҕи биһи витаминнай потребностьпытын бу смузибытынан барытын наһаа үчүгэйдик толорон кэбиһэбит. Дьэ, бу курдук ситиһиилээх күнү. Устудьуоннар саастара диэн сылын аайы ыытыллар үгэскэ кубулуйбут Арассыыйа таһымнаах сүрдээх үчүгэй тэрээһин быйыл эмиэ буолаары турар. Дьэ бу тэрээһин туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллилэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара Намыына Архипова уонна Пелагея Лукина. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт, наһаа үчүгэй сып-сырдыгынан сыдьаайа сылдьар кыргыттар бүгүн сарсыарда биһи студиябытын кэргэтэллэр. Онтон дьэ тут весна бу устудьуоннар саастара бэстибээл саас ыытыллар эбит буоллаҕына, билигин бу дьэ саҕаланаары турар дии, тоҕо хойут буолла? Онтон бары билэрбит курдук биһиэхэ билигин спецоперация бара турар дии. Ол иһин студ веснабыт кыратык көһөн биэрдэ. Вот. Барытыгар боростой кэм буолбатах, ол иһин сэрэхтээх буолуо миссия турар буоллай. Оччоҕуна күһүн буолар. Балаҕан ыйарда? Балаҕан ыйын бүтүүтүгэр. Ээ, сөп. Дьэ, чотугар бу күннэргэ бу Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр сүмэрдээһин бара турар. Дьэ, эһиги бэлиэр оттон талыллыбыккыт. Түгэнинэн туһанан эҕэрдэлиибин. Махтал. Дьэ, сүрдээх үчүгэйдик Саха сирин билиһиннэрэ бараары сылдьаҕыт. Төһө үчүгэйдик аастай бу тэрээһин? Сүмэрдээһин. Онтон олус үчүгэйдик ааста диэххэ наада. Бастатан туран открытиебыт, үчүгэй баайытык организатордар барытын бэлэмнээннэр, артыыстары ыҥыралынар диэбит курдук. Онньуга өтүн онньоппуттара, үчүгэй баҕайы этэ. Онньоон көрүлээн диэбит. Манна сыспат буллахпына Саха сирин үрдүк үөрэх кыһалара бары кытталлар да? Дьэ, Пелагея, эн бэйэн бу Кыталык үҥкүү ансаамбылыгар үҥкүүлүүр эбиккин дии. Уонна бу манна бу туһунан ырдатыан да. Кыталык туһунан? То мин бэйэм Кыталыкка бастакы класстан баһаджабын Майаҕа. Онтон устудьуону кэлэн баран бу куоракка филиал, филиал баар этэ. Ол онно киирбитим. Ол иһин бастакы курса иһин сылдьабын. Бу устудьуон сааһыгар ханнык үҥкүүнү билиһиннэрдигит? Биһи оллаҕына кыталык үҥкүүтүн көрдөрбүппүт. Саҥа постановка, саҥа ырыа, сюжет эмиэ үчүгэй баҕайы, хайҕаабыттара аҕай. Онтон дьэ Намыына эн театр тугара Студеннар театр. Студенческий театр СУФУ диэн. Дьэ, бу мин билэрбинэн арыый саҥатык быһылаах туртаата кин. Кэпсээрэ хайдаҕый? Тон биһиги арылыыппыт саҥардыы бу үһүс сылыгар үктэннэ диэххэ наада. Вот. Онна оттон бэйэбит руководительбытын кытта араас спектакльлары туруорабыт, мероприятиеларга кыттабыт. Онтон үөрэ-көтө диэби курдук. Билигин участниктар буоллаҕына онуобут. Аҕайахпыт да буоллар, син биир иһин күүстээхтик үлэлэһэ сылдьабыт. Бу бэстибээл олус элбэх халаалаах дии. Ханнык хайысхалар бааллар? Уопсайынан тоҕус хайысха баар. Ол аата театр, оригинальный жанр, арт, видео уонна медиа. Онно өссө үҥкүү баар, ырыа, мода уонна инструменнар. Хас кыттааччыттан хас кыттааччы сүүмэрдэнэн барарый бу устудьуон сааһыгар? Точно билбэппит, но аҕыйах иин буолуо дуу. Үҥкүүгэ холобура икки-үс команда иин барыан һэ республиканский маннык туох команда тэриллэр. Холобура уон командаттан икки барар. Холобура эһиги театр театр бу устудьуйата ханнык айымньыны, ханнык испиктээги бэлэмниэхтээххитий ити туһунан иһин биир былаан билигин бэлэмнэнэн эрэр буолуо хайдах? Бу региональный этапка биһи буллаҕына Семен Николаевич Курилов Ханидо уонна Халерха пьесатын романыттан быһа тардыы оҥорон көрдөрбүппүт. Онно онтон онтукабытын өссө ситэрэн, хоторон диэбит курдук бэлэмнээн барыахтаахпыт. Саамай бэлэмнэнэр кэмҥит каникул кэмэ эбит Сайыҥҥы кэмҥэ дьэ ону хайда былааннаары сылдьаҕытый? Онтон күүскэ күүскэ бэлэмнэнэр буоллахпыт дии. Уонна син биир эмиэ даҕаны кыракый выходной курдук биэрэллэр. Сайын сынньалаҥы, онтон сентябрь дьигитэ дьэ күүстээх үлэ барыахтаах. Күн аайы, күн аайы, күнүстэри, түүннэри. Дьэ, сүрүн боппуруоһу ыйыппакка олорор эбит. Ханнык куоракка буоларый быйыл? Быйыл студ весна наһаа кыраһыабай куоракка буолар Казаньҥа. Онтон астынабыт аҕай. Казаньҥа диэ, наһаа үчүгэй диэ. Онон дьэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Кытаатан үчүгэйдик бэлэмнэниҥ, сайын устатыгар бэйэҕитин бу Сахабыт сирин үрдүк таһымҥа бу Арассыыйа биир улахан куоратыгар улахан фестивальга тиийэн билиһиннэриҥ, көмүскээҥ уонна кыайыы көтөллөөх кэлиҥ диэн Махтал. Махтанабыт кыргыттар, күҥҥүт ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги сотору кэминэн кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн студиябытыгар төннөммүт биэрии бүтэһик блогар үктэниэхпит. Онно биһиэхэ Стилист. Муода хайдах сөпкө таҥныы, симэнии туһунан кэпсэтии баар буолуоҕа. Дьэ, өскөтүн бүгүн тугу кэтэргитин тукуйдуу олорор буолахытына хайаан даҕаны көрөөрүҥ, сөптөөх сүбэни биһиги ыалдьыппыт эһиэхэ анаан биэриэҕэ. Самаан сайын, Саха сирэ, саҥа күн биэрии эһиэхэ анаан. Саргылаах хаһан даҕаны хатыламмат саҥа күн үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Бу үүммүт күҥҥэ хаҥа сарсыардаҕыт эһиэхэ олус диэн таһаарыылаахтык уонна чаҕыл күннээхтик саҕаланнын. Уонна бука бары үөрэ-көтө сылдьыахха, үтүөнү эрэ түстүөххэ. Оннук. Сахабыт сиригэр талааннаах, дьоҕурдаах дьон үксүү турара киһини үөрдэр, инникигэ кынаттыыр, онтон элбэххэ угуйар диэн бэлиэтиир тоҕоостоох. Ол курдук, Сахабыт сирэ билигин Арассыыйаҕа эрэ буолбакка, аан дойдуга тугунан биллэрий, саамай сөп киинэнэн биллэр. Дьэ, саха киинэтэ бэйэтэ туспа бренд буолла диэн этэр тоҕоостоох. Ол туһунан бу креативная индустрия пуорумугар даҕаны элбэхтэ этэн тураллар. Онуоха дьэ, Эр санаа ох хотор диэн сүрдээх талааннаах режиссеру кытта биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова көрсөн кэпсэттэ, сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Айыы тыыннаах эр санаа ох хотор. Эдэр киһи аата эрэ сахалыы буолбакка, дьиҥ туруга, олоххо көрүүтэ олус дириҥ буолан биэрдэ. Икки сыллааҕыта аатын сахалыыга уларытан, билигин улахан бырайыактарга хорсуннук ылсан, номнуо төрдүс киинэтин сүрэхтээтэ. Киинэ устуута улахан хамаанданы, үбэ-аһы ирдиир кэмигэр, эдэр киһи толлон турбакка, үгүс соругу бэйэтин санныгар сүгэн, туппут суолунан чочуллан, тэтимин ылан иһэр. Умсугутар эрээри уустук айаныгар кинини айыы тыыннаах сахалыы аата арыаллыырын бэлиэтиир. Үчүгэй уларыйыы буолла. Элбэх Уопсайынан проекторым даҕаны бутан серьезный хоос буолан биэрдилэр. Оттон биирдэн эттэхпинэ мин киинэлэрбин кытта улаатабын диэххэ. Холобура аатым эр санаа уонна буоллаҕына давай маннык бу бэйэм оҕолорбор бэйэм хаастаахтарбар туохпар туох Уонна кэлэр көлүөнэҕэ холобур оҥоруохха диэн оҥордум. Киинэнэн маннык билигин дьарыктана сылдьарым төһө даҕаны ыарахан буолбутун үрдүнэн, үчүгэй буолбутун үрдүнэн барытыгар махтанабын. Олохпор, дьылҕабар, дьоннорбор, тулулуур эргибэр. Уонна ат тематыгар кэллэхпинэ балтараа астаах уоллаахпын. Уонна Эмиэ хахылыы ааттаах айыы тыннаах хотой эр санаа уола диэн. Ол иһин туох туох диэххэ уопсайынан оҕо уопсайынан бэйэтин аҕатыттан үчүгэй буолуохтаах, өйдөөх буолуохтаах, быдан хайдыылаах буолуохтаах уонна мин ааппын бу ортоку хааспар уларыппыт буолуохпун кини уже маннык эрдэттэн уу хахылыы ааттанан хайаан уже маннык улахан маннык туох диэххэ киниэхэ билигин ядро бар уонна аата төһө даҕаны хаһан даҕаны бэйэтин аатын маннык бэйэтин кыратык көтөрөр кэмнээх буллаҕына иһин биир эн кимҥиний диэн ыйытаҕын уонна хотойбун диир эн кимҥиний өссө биирдэ хотойбун эн кимҥиний диэн ыйытаҕын мин хотойбун хотой хайыырый Үөһэ көтөр. Оттон улаабитэр бу наһаа маннык түөскэ охсунуу, киэн туттуу буолбакка эрэ бэйэн бааргынан мин маннык тыыннаахпын, биһи сахаларбыт, сахалыы ааттаныах диэнин олонун ылыннаан дии. Аны мин эн үлэҕэр интиһиргии көрөрүм диэн, холобура бэйэн киинэлэргэр бу холобура хапсыһыыга диэххэ дии, бэйэн сүрүн оруолу толорбутун. Эн улаабитэр устар киинэҕэр бэйэҥ оонньуугун, бэйэҥ продюсергын, бэйэҥ сценаристкын, элбэх баайыга бааргын дии. Хайдах ити энергияны барытын кыайаҕыный, хантан ылаҕыный уонна тоҕо бэйэҥ оонньуугунуй? Баҕар эн оҕо сылдьан артыыс буолуохтаах энергияҕын таһаарарын буолуо дуо? Хайдаҕа иннэ? Ити барыта уопсайынан кини искусствоны ынтык таптыыбын. Уонна уопсайынан ити титрга барыта мин баарым хайдах эмиэ туох курдук короче типа эмиэ киһиргээһин курдук хайдах бүтэһигэр буолан хаалар. Ону улаана самый простой эппиэт киинэҕэ таптал диэн ити. Уонна оҕо сааспар оҕо сылдьаммын именно киинэлэри көрөтүм уонна оо бу маннык курдук герой буолбут киһи киинэҕэ оонньуохпун баҕарабын диэн мечталаатым. Онно улаатан бараммын. Бу үһүс киинэбэр биирдэ өйдөөбүтүм. Бу онньоппун хэбэбиттиэммин уонна урукку оҕо сааһым мечтатын толорбуппуттан үөрэбин. Оҕолор ойууннуурга уһуйа дьэр ойуун туона хураҕы Эр санаа самаан сайыны көрсө ураты тыыннаах төрдүс киинэтин киэҥ дьүүлгэ сүрэхтээтэ. Барыларын тыыннарын иһиллээн кэлли. Наҕасыттаан Биир ойуун хаалла. Оттон эн эдэр киһи улаан дибилин даҕаны айымньылаах айылгылаах үлэлэрин иннигэр ону дьэ бу абааһы киинэҕэ сырыттыбыт, көрдүбүт. Онуттан дьон ханаата эмиэ хайдаһар эбит. Сөп. Өйдүүр киһи өйдүүр, ылыммат киһи олох ылыммат. Олус интэриэһинэй. Хөп. Чахчы ураты тыыннаах диэмин миэхэ кэлбитэ. Сценарийын ахан интэриэһинэй. Уонна кылгас эрээри бу хас эмэ сериялаах буолар диэн. Бу биир чаастаах киинэ. Ону улаана уосайынан кылгаһыттан сылтаан дьоннор хайаабаттар. Ону улаана мин бу уосайынан маны билэ-билэбин риск ылайы, ону улаан билэ-билэбин маннык таһаарбытым, маннык критиканы. Уонна уосайынан икки бу күһүн этэҥҥэ улаана иккиһин устаары сылдьабыт. Быдан уһун, быдан киэҥ, быдан барыта көстөр, быдан өйдөбүллээх буолар. Эдэр режиссер баҕа санаата улаханыттан, ылсар бырайыактары хорсунуттан ким эрэ үөрэр, оттон ким эрэ кыйаханар. Арай олоҕор эрэ санаа сүрүн утарсаһааччыта кини бэйэтэ эрэ буоларын аһаҕастык бэлиэтиир. Мин хаамы крутой буон, хаамы крутой режиссер буон диэн этэр этэбин онно маннык уосайынан ыраахтан көрөн олоххона это же смешно. Да, это смешно. Күлүүлээх баатык көстөр да. Онтон буллаҕына ити барыта мин бэйэм крутойбун бу дьиҥинэн 11 иннибэр 11 проект бар ону буллаҕына мин ону кыайыаҕым бэйэбэр этэбин больше мере да. Олоҕун ыртык таптыыбын уоссанан бу кофены даҕаны олох маннык горький сөбүлүүбүн. Олох амтаннаах буолуохтаах диэххэ Уонна барытын чуусуйдуу, барытын айыһатыыбын диэххэ Уонна оттон бу олох бүтэриттэн хайыыбын, куттанабын диэххэ Уонна киһи олоруохпун баҕарабын. Чахчы олох амтанын, сирдээҕи олох кэрэтин аһыытын билэ, олоҕу толору олоруох. Оттон эр санаалаах эдэр режиссерга айылгылаах аартыктара арылла туруохтуннар. Дая Барашкова, Есен Семенов, Саҥа күн, Дьокуускай. Сөтөгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии биэриитин салгыыр. Онтон биһиги күөххэ үктэннибит, самаан сайыммытыгар үктэнэн оттон билигин биһиги бука бары оҕолуун-уруулуун үөрэн-көтөн турабыт. Маныаха бу самаан сайыны хайдах өн-дьүһүн кэлбитий, хайдах мода билигин дьэ бу мода улахан түһүлгэтигэр кэлбитий, хайдах таннабытый, итиэннэ Билигин эн күндү көрөөччүм баҕар үлэҕэр бараары сылдьарым буолуо, наадаҕынан тахсаары сылдьарым буолуо. Онно дьэ тугу кэтэн барабыный? Хайдах таҥнабыный диэн хоруйгар биһиги ыйытыыгар биһиги хоруй биэриэхпит. Биһиэхэ бүгүн сарсыарда ыалдьыттыыр стилист, фрилансер Сардана Сивцева. Үтүө сарсыарданан Сардана. Сардана үтүө сарсыарданан. Дьэ, стилист киһи хараҕынан эн көрөргөр бу Дьокуускай куорат уулуссаларынан дьон төһө үчүгэйдик таҥна сылдьарый? Уопсанан стиль, мода диэни биһиги дьоммут-сэргэбит, Дьокуускай олохтоохторо төһө ылыммыттарый? Вообще аһаас үтүө күнүнэн үсүбүтэ. Саха сирэ кэрэ куолара ынырыктык биһиги тенденцияны батыһа Куоракка таҕыстаххытына ынырык элбэх үчүгэй баайтытарна сылдьар кыыс бөҕөтө баар. Эдэрдиин уонна саастыы даҕаны дьоннор эмиэ. Ол иһин киһи мин бэйэм наһаа астынабын. Айаннаан иһэммин эбиһээт көрөбүн, дьоннор хайдах бээлэрин истэннэр, бээлэрин стиллэрин таһааралларын. Дуоһуйууну ылабын. Дуоһуйа ылабын, аһаа. Оттон уолаттарга хайдаҕый? Уолаттар төһө Уолаттар эмиэ аһаа бааллар, үчүгэй баатыктаннар, бээлэрин хим бир стиль диэн киһи бэйэтин ис туругун бээҕин истэр буоллаххына, ити стиль эйиэхэ хим бир бээҕиттэн таххар. Ол иһин билигин дьон бэйэтин истэр буолбут, бэйэтэ тугу баҕарарын, ол иһин дьоннор стиллэрэ Мин социальнай ситимҥэ хаһан эрэ биирдэ биир интервьюну истибитим хэп. Онно биир стилист эппитэ. Бу Дьокуускай куорат дьоно-сэргэтэ бука бары олус муодунайдар эбит диэн. Муоданы наһаа батыһаллар эбит диэн сөп. Бары болҕомто уураллар диэн. Аха. Маныаха дьэ бу сайын хайдах өҥ-дьүһүн, хайдах туон диэххэ дии таҥастар. кэллилэрий? Ото кыһын биһи кыһын наһаа эбли халын байтанна сылдьар буоламмыт, саас, сайын, күһүн биһи туох баар бэйэбит ис баҕабытын таһааран тураммыт таннар бириэмэбит дии саныыбын сөп. Ол иһин хас биирдии киһи кыыс да буоллун, уол да буоллун бэйэтин хайдах таныан баҕарарбыт именно сайын биһи көрдөрүөхтээхпит дии саныыбын. Оттон сайын буоллаҕына Кырдьык, дьэрэкээн дьүһүннэр иһин биир киһини сырдаталлар да, хараҥа дьүһүттэн тахыахха наада. Киһи иһин биир сырдык дьүһүннэн сыдьаайан, ну, бу маннык лен костюмнар иһин биир хаамый актуальный буоллар. Манныгы эн бу если комплект ылар буоллаххытына, эһиги маннык эрэ сылдьыбакка атын аллараа били сырдык ыстаан, джинсаны да кытары холбоон кэтиэххэ сөп. То есть биир костюм ылан бараҥҥыт, аллараа юбканы кытары, джинсыны кытары ылар таһдьыахха сөп. Уонна бульон диэн киһи кыдьыктыы манна көстө пиджактар баар буолаллар. Били хасыар да кыдьыктыы то тыаллаах, то киэһэ эмиэ тыаллаах күнүс итии буолар. Ону ол пиджагын кэтэн бараҥҥыт иһинэн били чараас майка Киһи өр мунаахсыйааччы. Мунаахсыйара. Бүгүн тугу кэтэбини? Хайдах эрэ билигин итии курдук киэһэ тымныы дииллэр, очо соммун ылабын дуһуохту тугу кэтэбини? Особенно биһиги аха бу саха дьоно именно били сразу хатаан сыгынньахтаммаппыт дии, сразу чараастаҕын. Онно эмиэ үчүгэй бу маннык билигин тренд бар. Эмиэ даҕаны көрөҕүт бу иһинэн кылгас курдук, бу таһынан маннык полупрозрачный дии. Бу эмиэ киһини били аһары сразу сыгынньахтанан кэбистим диэн тугу биэрбэт. Ол иһин буллаҕына маннык актуальнай юбкалар эмиэ бааллар. Бу манна эмиэ обычный футболканы кытта кэтиэххитин сөп, ол футболкаҕытыгар маннык аксессуар. Билигин платоктар наһаа в тренде, киһи төбөтүгэр бааныан сөп, даже кур курдук бааныахха сөп, суумкаҕар бааныахха сөп. Киһи бэйэтэ хайдах иһиттэн бу сиэкилэҕэ турунаҥҥыт уонна бэйэҕитин үчүгэй көрүнэн бараҥҥыт бэйэҕит тугу кэтиэхпин баҕарабын диэн истэҥҥит бу билигин саамай сайын киһи бэйэтин баҕа санаатын толорор, толорор бириэмэтэ. Билигин биир тоннаах нууччалыы эттэххэ однотоннай таҥас муода буолла быһыылаах дии. Аха. Хим бир үс билетэллэр этэ дии, урук үс маннык дьүһүн баар буолуохтаах, онтон элбэх буолуохтаах дииллэр. Ханныктары? Оттон ол эн уже бэйэн баҕараҕын. Ханнык баар? Холобура, күөх, маҕан, хара. Хим бир оттон маннык били радуга тугунан хим бир көрөҕүн буллаа дии барстар тохтара да. Например, мин хаам сөбүлүүр дьүһүнүм кыһыл, маҕан, хара. Ити хаам баара беспроигрышный вариант. Всегда дорого, богато смотрится. Маҕан дьүһүн эмиэ. Хараны эмиэ хөпкө дьүрүлээн кэттэххинэ, ситимнээн кэттэххинэ, эмиэ үчүгэй көстөр. Бу именно бачыыҥкаҕынан бу маннык от күөх иһин курдук яркай бачыыҥкаларынан киһи бу маҕан таҥаһын, хара таҥаһын ылартан биэриэн сөп. Ну, били маннык акцент оҥорон биэрэр. Аны таҥас өҥө бу ханна бараргар эмиэ улахан оруолу оонньуур. Холобура, мин бүгүн сибидээнньэҕэ барар буллахпына хайдах таҥныахпын наадыный? Рубашка уонна футболка даҕаны джинсыны кытары кэтэн барыахха. Мин бир билин кыргыттар, хин бир киһи уолаттар хин бир таҥастарынан көрөллөр буоллаа. Ол иһин буоллаҕына бэйэн сааскар сөптөөхтүк футболка, рубашка, уонна чуба джинса, главное бачыыҥкан ыраас буолуон наада эр киһиэхэ. Дьокуускайга ол оттон кыаллар кыахтаах буолла. Буолла. Наада куораппыт иһин ырааһырда кэнники кэмҥэ. Аны туран киэҥ ыстаан муода быһыылаах дии билигин. Билигин кыыстыын уоллуун барыта киэҥ ыстаан. Ити наһаа үчүгэй. Мин бэйэм эмиэ аныттык астынабын джинсылары, киэҥ джинсылары. Онну кытары үөһэ өттүгэр маннык облегающай майка, футбол ыга тутар кэтэххэ. Оччоҕуна уонна эмиэ же аксессуардарынан кэлдик кэтэххинэ, маҥан кеда дуу, туфля дуу кэттэххинэ, наһаа үчүгэй көстөр. Онтон атах таҥаһыгар эмиэ туспа мода диэн баар эбит дии. Холобура ти эттин эн дьэркээн өҥнөрдөөх атах таҥаһынан хас биирдии бу уобараһы киэргэтиэххэ сөп диэн, эбэн биэриэххэ сөп. Онтон дьэ түүпүлэлэргэ буоллун, ити балеткаларга, араас атах таҥастарыгар мин истибиппинэн били маннык быалардаах, элбэх быалардаах мин кэллэ дииллэр этэ. Оттон иһин бир туфля диэн хайын биһиэхэ хаамый главное удобство. Хаамый киһи талыахтаах кырһыабай мода диэни ну батыһар мин бэйэм оннук батыспаппын главное миэхэ бэйэбэр удобнай уонна бу бэйэм бу миэнэ диэн били киһим бир любой вещь ыллаҕына бу миэнэ диэн бэйэтигэр ханыыр дии ону истиэххэ наада бу кырдьык миэнэ дуу или мин импульсивно атлаһан эрэбин дуу тугар атласпыт эрэ киһи диэн диэн оннук буолааччы оннук буолааччы хэп обычно киһи наһаа элбэҕи мээнэ били ханнык толкуйдаабакка былааннаммакка атыылаһа барда аха ити буоллаҕына эмиэ же бэйэни истииһэ бу кырдьыктыы миэхэ наада дуу эбэтэр мин бу ханнык эрэ эмоциябын батарбаккабын эрэ бу хаҥа бэйэбин били оҕо курдук хайаарыбын уоскутаарыбын ылабын. ылабын ду диэн баар буолааччы. Итини эмиэ араара үөрэниэххэ наада. Сардаана махтал буолуохтун бу сайыҥҥы кэрэ сарсыарда кэлэҥҥин муода туһунан кэпсээбиккэр тус бэйэҕэр дьолу-хоргуну бары үчүгэйи баҕарабыт. Ситиһилээх күнү. Күндү көрөөччүлэрбит манан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах буоллун.